ХӀара цхьа тайпа нах тукхамах хилар, хӀара къотӀайна хӀума, хӀара хӀумаш дуьйцуш тара дацара, хӀара нах яц, я нохчий яц. ХӀинца Европехь болчаьрга кхайкхам бу шен боху хӀинца. ХӀун дан деза хаьа шен боху. Шуна дан хӀума дац шуна церан боху, цхьа жима дӀай-схьай дойтур ду шу церан, типа, Ӏедалиг тӀеийза дойтур ду шуна, Аллахьан дуьхьа. Шу иштта кӀел йогӀу езаш ю, призываш еш бу-кх. Ма нереальное положение. Шен собар де, Европехь берш аша, бичкирийча буй, хӀокху цӀа яхка шуна меттиг баций бохуш дара. ХӀинца открытая связи буйлуш. Аллахь реза хийла шуна. Аллахо шен дуьхьа дойла ахь динарг бохуш. Представь де, Россия за экстремизм, терроризм лоьхуш йолу мудак яц розыскехь йолу. Украинера еана ю ша бохуш, кхеран Ӏедална пучаш биттина. Иза вай шадерг охьа Украинера еана йоций, шадерг хӀара Украинехь хилла яц. Это вообще цхьана дийнахь. Но Ӏедал шайна пучаш юьтуш лелаш хӀара террористаш яц. Цаьрца связехь йораш. ЦӀерачаьрга доклад йоккху хӀара. Это. Хьайн просто хӀун дуьйцуш бу хьажа, хӀоттийна тӀаьхьа яийтина ссылка, ламаз тӀехь вацахь. ЦӀа лелахь, жимма моккха вайна. Ахьа хӀун элира бе? Жимма моккха валла, собар де. Всё, всё, всё. Рамштайн вац, вац, чувак. Тойзана мала ва пайхамаран хӀума ца аьлча, ца хезаш санна шу хӀинца. Бала вара ша телефон тӀехь охьайиллина яра ду. Ламан хьо чохь вуй? Бара. Ламан хьо вуй те чохь? И ёбаный в рот яц, и ма чӀогӀа дӀайоьдуш ю, дийш дац, и вообще къаьде ду цунна, эзарг даг. И оцу матта, английский матта, маца дахчунна а ден, и боху хӀун ду, да? И английский матта дуй, дош дуй? Да, да. Ой, нажал было, и так надо верить, что он. О, да, валла, да, да, чё, внимание привлечь, аляш, хорош. Ма чӀогӀа догӀуш эшар хӀоттайо кхара шайна, а? Буто, и ёбаный рот бохуш яра кхе, эшараца хӀун баха, баха, Буто. Нашид ду. Маж тӀе хьокхуш йолу куьг гири? Ну, нашид ду просто, дӀа даьккхина. А важа вообще 25 тысяч, важа вац, ши чой балош верг вац, и 25 тысяч валогӀан, и вообще бю авторитет хилла шун цунах. А ма бала дер ду шуна, къамел дуй. Давай, цунна язъеш, вообще къадир ду. Бале чӀогӀа даьлла. Ша цхьа чу иккхина ма вара, ша борш верг Германия ваха волу боху, чу иккхина ду реклама шу, дӀа чу детташ ду цунна дац ма, на. ДӀаяьлла ма ю, вай теху ма ю. Еша Буто цунна комментарийш, дац? Вай къадир ду-кх, дац? Нахала. Дела, суна и цара ваийтинарг бен, царна дика хӀума язъеш ца гина суна, церан общий чу чохь лайкаш хӀиттош, цхьа кхо-виъ таг вогӀу царна, цхьа хӀума ша, вуьш ша дерг чохь езош ду-кх царна. И ваша хьайца зударий боьлхуш верг вац и цхьа иштта, ма леладе, ламаз асман, яйтина он скрин. Ваша ял, да, цхьа оьгӀазвахана гуш дар бах дац, цуьнга язъеш ю, типа. Ну, цхьа жиммал иштта кӀеда дийца ала хьара а бах дац, оьгӀазвахана гуш вара. Этот башлам настоящий или с AliExpress? Цхьа косметики балха бойтур бацарий, шайн нах яла бохуш. ДӀахӀиттина цхьа къамел. Самый настоящий. Ой, лешо, боле, догахь. ДӀабетташ болу зударий гуш бац просто. Алиш, да, юкъа у баьхкина. Бетта ма биллиш суна, ма дара ала. Картина дӀагайтина ду, массарна дӀагойтуш ду суна, и сурт гинчул тӀаьхьа. Шен чуьра зуда, цига юьгуш верг, йогӀуьйтуш верг, вообще таг боьрша а ца хета. Кхин цхьа а ма хаьа суна, со хьалакхуьучу хенахь цкъа зударий хьажа цӀа оьхуш бара, хьажа цӀа йогӀунера аьлла, сайн дахарехь хезна, да, боьрша стаг вара цига вуьйчу, иза а юьртара. Там несколько лет цхьа таг вогӀун меттиг вара цига. Вообще шина-кхаа шарахь, пхиъ шарахь цхьа таг вара цига вуьйчу, нах цецбуьйлуш. Короче, яра, ваззой чӀогӀа дикка ту, ана, хӀинца цӀа веа, хьажа массо а марла а. ХӀара базар суна гина яц цига зударий дӀахьежош, тем более кегий зударий цига оьхуьйтуш. Йо, да, цхьа къанел йоккха стаг йогӀун гина. Да, да, кӀант улле хӀуттий, Дела маршалла хуьлда, кӀант юьгий, шен нана цхьа йоккха уже иштта зуда йоьду, ну, кегий зударий цига хьажа цӀа оьхуьйтина, цкъа момент. Буто, Буто, и безбородый кӀантана опасный меттиг ю иза, да, молодой кӀантана. Дела вазло. Ну, тӀелатина, хьан яхьна, мажа сахьахь до, сан тӀелатош накладной, я? Де, ю кӀантана опасный меттиг ю иза, не то что зудчунна. Эца юкъа ваьттинчу хенахь оформить вийр волуш бу-кх уьш, да, любойный кӀант, разница, котам, ишак, царна разница ма яц, яккхой ца гина. Чу валли статистика хьажа цигахь зударш, я, зударий бац тысячами жалоб. Ӏуьйдуш шаьш тӀеяла хӀумаш, короче, Ӏада духчу чо. Даже прямо цига на месте белха а болуш зударш снимать дина шу шуна шен иштта цецъяьлла ю ша, короче, куьйгаш хьекхар шен бусалба бошас бохуш. Это дукха ю-кх просто. Домогательство. Биц чохь видео шу шуна прямо ца хууш кепаш хӀиттош, тӀеяла, тӀегӀерташ. Хабар де тӀа. Ламаз карара ца долу кхин, и ма ю суна уггар дерьмо яц дагахь. Хьо цӀахь волчун, хьан хӀусамнанна ца хууш хьан куьг хьакхаделла, шу шинний ламаз карара долуш ду. ХӀокхахь по рукам хьеша а хьоьжуш, полный шадерг дичи ламаз метта ца долу кхин. Прикинь? Скорее всего, зударий бахар уже более поздний этап юкъабаьхкинчу. Хьалкхуьуш суна цкъа цига молодой зуда йогӀун. Сайн да, аз ма, чу а хӀинца аьлча ма ву. Йоккха зуда яц, и шен кӀант йиган, уьш иштта хазар, иза вообще редкий случай, шен уьш а деш. Да то редкий. ИбрахӀим, чохь вуй, ИбрахӀим, хезаш вуй? Ламаз деш волуш тера ду. 10-20 лет назад гинарх суна цига молодойнаш эхь гулбелла дон. Вуьшта хеза, а вуьшта до этих пор никогда не, цхьа йоккха стаг яхана еана, иштта цхьа кӀай довлакх, доккха йовлакх туьллу, иштта цхьа гуш цӀе еана цигара. Иштта хӀумаш дагадогӀу суна. И то там, наверное, лет 10 один раз. И авторитеташ тӀаьхьа известный хила лууш бу хӀорш дац, вай дӀахоьцур бу хӀорш, Дала мукъалахь дац. Известность ламан хӀо дац, ца хан еш бу хӀорш, да, нохчашна юкъахь. Полный известный хуьлуш бу хӀорш дац. Тхо хье хӀунда ца до уьш? Тхо дан ма ду хӀокхахь, тхо кегий ду хӀунда аьлла уьш, тхо бераш ду хӀунда аьлла уьш? Бохуш дац, лезут дуй на рожон. ХӀорш, хӀокху чохь болу нах ца бойзу ван, дац, хӀорш, ца, ну, доцу, сагатлуш ара бу нах бу моьттуш шайн. ХӀинца ас цуьнан цӀе йоккхур ю, ас цуьнан аз гучудоккхур ду. Ас хӀинца мича Ӏаш ву гойтур ду, тӀаккха кхелалур ву. Кхелалур ву хьан ден Султани, тӀе ца йоккхург. Кхелалур ву. Ома мича кхача ца гӀа шпингалет. Иза мел кӀелахь цхьа жима Ӏуьрг ду хьан гонда чоьш диллина. Иза Ӏуьрг чохь егаш цхьа колокольчик ю хьан. И колокольчик цхьамма тӀе кхаьчча узийна шен орамашций бух яьккхина цхьа кхин цхьа Ӏуьрг ду-кх цигахь цхьа чоьш диллина. И чу таӀор ю хьан, я, кхетта ю. Ома мича гӀерташ ю ца гӀа. Дуккха дӀавала, Ӏатти. Шен ма дийци хӀумаш. Оцу двала бела, и ша долу хӀума дац, цигахь дӀа дукха кхер дац. Вахошна и хабарш юьйцуш дац, хӀуне а дина, мине а дина дац. Нохчийн къамий, цхьа хӀуне а дина, динний, бусулба динний, гӀиллакхий, цхьа кӀур дац, шаьш хӀун юьйцу ца хаьа. Цхьа гӀиллакх юхайолу дерриг хӀумаш яц, цхьа боьха багош йолуш дац, вообще, цхьа хьакхарчий ю дац, это гӀазкхашка маре а гӀан дац, лелаш йолу дуй. Ламанхо, иштта дийца бу тхо Ӏаме? Аккуратно дийца, доходчиво ма хуьлу. И бу тхо Ӏамо, и бу тхо Ӏамо хьара ду иштта дийца аллегориями. И нохчий ша дика хӀун ду? А, вистхила. Абу Кирилл, къинтӀера вала, хӀара ша дика хӀун ду, а? ХӀара ву чохь вай кадыровца вуьйцуш, иза кадыровый оппозиция ю ца олуш, холчохь бу хӀара нах, аса нехан санна чӀогӀа и лаьаш ду, хӀинца и царна гарал болх байта лаьаш, Москвана заслать дина, короче, цхьа десант ю. Вай цӀа долу хьал дац, иза чеченизация, античеченский. У нас гражданский война хила болу, хӀара хила долу, важа хила долу бохуш, Малышев вари, кхин цхьа хӀу ю, цхьа хӀумаш ю. Цара лелош йолу тема тӀе даккха гӀерташ ву дуй. ХӀара ЧГТРК вайн ма хаьара, хӀара засланчик бу московский. ХӀокхеран да, вай главный ЧГТРКшникийн да ма вай, оцун доттагӀа хилла Кутаевий. Хьенел, и Кутаев хӀокхара ца ваьлча денна бен хьагӀош вац. Вай оцу чохь тӀехӀуьттучу бен и Кутаев хӀокхуьнан цӀе яха ца ду, иза ца хууш, цхьа косвенно йоккхуш ю и цӀе. Ну, да дийчу гӀара багара охьавилла везаш вацара, хьенел шу. ХӀара шайн дерриге хьал уже кхетта давным-давно. Ну, хӀара мешка хӀумаш яц, хӀинца дон памперс чуьра охьайисина йолу. ХӀинца йисна хаац. ХӀорш юкъа догӀуна, лаахь ца лаахь шаьш дийца, шаьш дийца бу. Шуна еа хан яцара, шу нах ца хилийтара. Шу орам бовзар, шу хьенан ду хаар. Шу дийцал догӀуна, цхьа пачка ца дацал, шайн Ӏад Ӏара шу просто, ну, кхин вайр ду шу, нет, всё равно лезут, лезут. Вайн зуш полный рост тӀе бохуьйтур бу, иншаллах. Иншаллах, Рахман. И популярность приход тур ю кху, раз, это, шу ю полностью. О, да, распросралан хилла хир ду, виш, распросрал. Распросрал ю яка, да, ну, самогат. И накъост стенга, и дӀа ма вайна, мичахь ву вай? Хиджран ца дина? И убить, и хин дӀадаьлла, и лахур вац вай. О, Абу Кириллс. Сообщение, яздина, яздина, талхир. Мохь хьоькхуш, куьйгаш лаьцна. Это ты врёшь, это ты наговоришь на ислам бохуш. Если мочу Аллаха можно пить, то пускай пьёт. То есть верблюда. Прям видео что вот я. Эмоционально накипело просто. Сихвеллера эццахь кирара элира цунна. Хьалхара карара яккха хала дац хьуна, дуй, по приходу твоей, кхин ма дац, кхин тергал. Ва и ма ду, уггар чӀогӀа импери яц, цунна идеология, имперский, фашистский церан йохар. Цунах приход тоха буьйбелли, всё, цунна гӀуллакх дӀадаьлла лоцуш ма ду, цундела боху, приходаш ма яц шайн пайхамар бохуш шнайрах. ХӀара приход ца тоха, хӀара хӀу ю? Вот лелийнарг. Вот, суна-м ца вела ца вела, а вел хӀума-м дац цигахь цо лелийнарг. Шнайра ша ма яра йолу. Урамехь йоьдуш лаьтташ бехлуш хьакха. ТӀехьа тӀулг бац хьуна, тӀехьа хьакха. Вай хьадийша далийча, сийсаз ца гира хьуна шиъ меттахваьлча. Э, собар де, шу цунна тӀе хӀитта даьхкина, шуна эхь хета ма ца деза. Аса хьокхур букъ тӀе тӀулг аьлла, суннат тӀе вала хьайн пайхамаре. Цхьа хьадис дац шуна пайхамарца хи хьакха аьлла. Как раз таки тӀулгаш хьакха аьлла хьадисаш ду. Латвия нах баьхкина вай. Демократи ю ма олуш. ТӀила цӀе Христос, тӀила. Вай, просто представь, дешин цо кхунна спонсорши, тӀехӀиттинарш йогӀу дин дӀа ца бовлу Россера, вайн дин вайн дӀахӀоттийнарш гӀазкхи бац. Миллиардами ахча духкуш, хӀара дин иза нохчаша полностью хьадаьллина болу. ХӀорш тӀехӀиттинчуьра дӀабаьлча хӀо дине дӀаяьлла пух хьовсийша. Просто ойла еш, мел дӀаяьлла положение хӀокху дине. Мила хӀокху динан тӀехӀуттучуьра вообще таг ма яц. 10 чохь йолу пайхамар яц иза хьадисашкахь юьйцург, цунна тӀехӀуттучуьра яц таг. Дело зло яц. И сан да вала ам. Ненаш ас буьйцур ба, ас сайчарна эр ду-кх уггар хьалха. Цхьаъ таг яц шу 10 пайхамаран тӀехӀуттучуьра. Дело ала аьлла эр а ду. 10 хьадисаш чохь, 10 аяташ чохь юьйцуш йолу пайхамар боху стегази, цунна тӀехӀуттучуьра сан да вала таг вац боху ас лично. Жима бериг охьахиъна. Суна хьо АллахӀо гайтара. Бериг хӀун дуьйцуш ю аьлла стегаза. Шолк ю, ой, хьаьрчина чӀогӀа дика шолк дара иштта. Хьан юьхь гира суна тӀаккха. АллахӀига чекхдаккха ахь, элира ас. Я хьоьгара делахь чекхдаккха. Ду АллахӀ ву кхара беран тӀе ву. ХӀинца дера ма яьлла, релла стегаза. Кхе я боьрша а ма яц шу пайхамар. 10 чохь юьйцуш, я хьенан пайхамар яла стегаза боху ас лично. Нравится вам, не нравится, и шу проблема. И мила вара, Закаев, и хӀун дуьйцуш ву хӀинца? Религия хӀун яздинг, одних, других хӀун яздинг бохуш. Хезний шуна иза къамел? Тойзан, и сан канал чуьра предпоследний хӀоттийна. Ца бара ас иза форум чу дӀайойту. Форум чу айо. Вот компьютер юххьа вац, ца жима тӀехьа би. Всё, всё. Аббах, каллати. Суна модар лур йолуш дац, Сайхан хеза, Сайхан хеза. 9 августа гей-парад, кӀегтаралло чоьш дӀа а даьлла. Гей-парад, шу пайхамар юкъ гей, уггар главный гей. И цунна тӀаьхьа хьадуьйлуш, пайхамаре сурт дац, и туй тӀе. Шу пайхамар санна йоккха гей йолу дуьнен тӀехь хилла ма яц. Народ аль зутта дац, цара са хиллалц, этник яхийтина юкъ шу пайхамар. голаш тӀехь текхаш хьаеара боху шу пайхамар. Цара нуьцкъ бина. Шу парад ю-кх, с Палестины байракхаш оьций, шу гейш санна юьллу шу-кх шу кхузахь. Шу пайхамар ю гей. Уггар хаза кӀант вац Накуяни. Цунах тарвелла вагӀар боху шу пайхамар волчу буйсехь, Жабраилович вуй иза. Йо, шу бусалбачу нани, и йолччара ара волуш лаьцна цара, юкъахь лелош хилла шу пайхамар цара. Уггар хаза кӀант шу пайхамар зударший, пайхамар вуй. Шу шайиг юкъ гей. Шо чохь боьршна хӀун яздинг дийр дуй, аса дийр дарий боху. Хьан мел лиъниг гей хуьлуш ю-кх шу. Иштта шу парад ю-кх, в честь вас еш. Сайн дарехь хӀокху ишшарахь гей-парад гина яц суна Европехь, я гей-клуб гина яц суна, я гейш гина бац суна. Аша буьйцуш санна, вообще даже немцош, я полякаш гейш буьйцуш ца хеза-кх суна. Окхун дата ма дика, маца хир ю, окхун дата ма дика хиъна, окху ларъеш хӀума яц. Де, и чӀогӀа ду, и чӀогӀа ду. Ларъеш вуй, ларъеш. КӀелхьарна Ӏаш волчо тера ду варан дата маца ду, ша дика хуьлуш. Да, цхьа аз гей-парад хуьлу, я маца хуьлу, ма хӀетте а ца хиъна суна. Гуан датанаш тӀехь, мичахь хир ю, ха, значит, шу нис шу парад ю-кх. Бусалба ду, массаьрга сабурдеш, кхин интересниг дагадеанера-кх суна. ХӀунца уггар оцу къиза метте, оцу бӀоьхучу метте муха нисвелла техьа Ӏарбой ду, массара а лоьхкуш цига дӀакъайлабевлла хуьлу техьа уьш. Ӏаш метте цхьа а хьалайолуш хӀума а йоцуш. Меттигаш ма ю уьш. Не, кхин а хаза, окхуза гей-парад йолчу хьа а баьхкина дац, кхуза охьа а хевшина, чуьра ара а ца богӀуш, куралла ара а хьуьйсуш, оцу гейша кхера а кхуьйсуш, чохь Ӏаш болчо тера ду-кх уьш хӀара, Европе йойту хьаяьккхина хӀара педофил Музмамади тӀаьхье яц, хӀорш оккха цец воккха дона. ХӀара чу еанарг долу Шелар, хӀара Шелар Межидов яр гей ю, Межидов Муслим бохуш йолу гей ю хӀара, Шелар Межидов хӀара яц суьйли. Церан гей ю хӀара, шайн хьаяийтина кхузий. ЦӀахь еш ша ю кхеран Межидов яр, шаьш гейш, шайн стеган аз яц, и нохчийн зударш тӀекхийдур ю боху, и къамелаш дайча Ӏаш. Шелар Межидов яр цхьаъ стаг яц. Это, хӀара шайн проститутка дуй, хӀокху Францехь долу, шаьш хьадаийтина долу, и саца ца деш долу. Шу Шелар Межидов хӀара ю гей боху ас хӀинца. ХӀара шайн къотӀайна хӀума саца ца яхь. ХӀокхунна тӀера хач ца йоккхий, цхьана хазачу дийнахь. Шу Шелар Межидов опустить еш, хьовсал, шу къотӀайна хӀума, аша кхиъна ю, хьаялаел воккху, шайга хьаялийтина хач йоккхур ю шу къотӀайна хӀума. Гейш хьан ю шу. Шелар Межидов хӀара хезчий шу? Цхьаъ стаг яц шух. Хетарий шу? Цхьаъ стаг яц шу Межидов яр. Яхкел грёбаный суьйли. Лаьцна ца дина техьа цунах? Кхечарна цхьа хӀума хилча, мел верг тайпа а, тукхам а гулдай, отказаться ма дайта, я кхарна. Отказаться дина техьа кхара уже? Не, кхана Ӏуьйранна цара бохург ду, шайга жоп деха долийча. Шаьш долар дӀаяьккхина яри, шай яцари бохуш, хьуна гур ду кхунах шаьш велхаш лелаш. Хаза дер ву Будулак чу веана, гей-парад маца хир ю, да, ца хана, мичахь хир ю, хьадуьйцуш верг ву хаза. Сел яккхий торпедаш муха хир ю, ала. Церан клубера ма ву, клубера ца хилча хаа йиш ма яц, телевизор чу кхайкхам беш ма бац, запрещено там реклама. Значит, интересовался. Значит, клубе. Клуб ю церан, клубаш, гей-клубаш, шай-шай. На, иштта, оха куьйтиллан коьрта, иштта тӀехьа кехат хьакха мега бохуш, насихӀат гиний шуна. Вай пайхамарца тӀулгаш хьо, хӀинца вай хьадисаш гучудаьхкича дӀабуьйлабелла, ша тӀулг хьакха мега боху хӀинца. Ткъа хӀинццалц хӀунда ца бахара ас, пайхамар тӀехьа тӀулгаш хьоьхуш ву аьлча, галок баккха гӀерташ ма яра шу. ХӀинца оха куьйтиллан хӀара хьехамаш бешчун галок баккха гӀерташ схьа а вуй шу? Шу пайхамарца тӀехьа тӀулгаш хьакхар боху. Буто, и ца баккхийта хьалхуза куьйтиллина. Уггар дуьххьара и керстдин ца дезар хӀинца со жимачу дуьйна хьалакхуьучу хенахь, и керстдин уггар хьалха ца дезар цара кехат хьоькху бохуш ца дезаш дарий. ХӀинца хӀорш на самом деле тӀулгаш хьоькхуш ма хилла, кехатий тӀулгий хӀун разница ю кхарна? Вай кехат хьокхуш верг-м дуккха а волий, тӀулго хӀун цӀано йийр ю? ТӀехьа дӀасам хьоькхур бу цо. Это? Пайхамарс иштта, хӀун хьо дуьрасера цхьа фугасион чу хӀун хьожу аьлча, пайхамарс розанаш хьожу аьлла. Хьо пайхамарх розанаш хьожу аьлла. Пустыня розанаш ца долу, дебилаш. Розанаш хьожу аьлла. Чо баьлла тӀулг бу, чо баьлла тӀулг бу. Хьан чохь лаьтташ берг бац бохуш берг. И сан ас и лоьхург шу кхоьссина дерриг миллион доллар. Дела, иштта пайхамарс тӀехьа яккха тӀулг бу аьлла, беача цу тӀе мотт хьоькхур бара цара, теша? Ша-ша первый тӀе кхача а гӀерташ, хьовша хьеша а хьоьжуш. Но чоьш дацара деана, и шакки ду бара, говр кхерс баро кхана ненаг вера дебилашна. Цхьа кад беача. Мул хӀуйгӀа, мул, полый шаг, полый конь. Ну, ара дебилаш, лахийш юй хууш. Аз бо, а циге и тӀулг пайхамарс тӀехьа яккха бу, беача цу тӀе мотт хьоькхур бара цара. Мел хаза хьожу йохур бу. Ажим TikTok чу, ажи хаддина хьавогӀу. Чохь шу Аллахьан дукха. Это, шу Аллахьан тӀехьа штир боьллинарг ву шуна со. Миллер аьлларг кху чохь пидорасте яржош еш аракхийса мегар ду шуна сразу. Ден Ӏордал шу кхоху. Ма Далла хьанен кхочу да. И змелуй ЛГБТшник. Цхьа дум аьлла хьавеана вара. Раб не стремящий цхьана яниг масхан юцуни. Маза блокировать на кхи ники хьавоху. Муха раб, не стремящийся выйти из рабства? Ага. Духовное управление мусульман, дум аьлла. Никина хьавеана. Духовное управление мусульман. Дик управлять бо, дик бо. Къамел дош. Духовное управление мусульман дӀаелча, сразу там на другой, на её свято место пусто не бывает. Сразу, короче, Алексей, разные. Ну, что. Антихадис ши, цхьа сразу, короче, заполнить вакуум и пробел. И хӀуллате, кху чохь хӀуллате бохуш барош. Занятый вар, хӀинца мукъа ваьлла. Иштта, да, цхьа буьйсанна юккъе йолу керта тов, статуэтка, 40 штук, 40 хажерите, цу бу йола. Чу ваьлла, тежа тян, юха йина, юха веди дӀаваха. Юха хьалаьцча, дон, мир бет буле, чу ваьлла хӀур. Тен йил ду юмш. Америка ду, мича ду, гойтуш цара. Шаьш Ӏа цхьа шайн коьрта хӀумаш ца тохийча. Кхуьнан хӀун бала бу лаьтташ йолу статуэтка, дон, цунна тӀе. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Оригинально нохчи, нохчи ву лаьттаг. ХӀа, цхьа африканец ву йора. Ну, короче, цигара ву-кх. Пакистанец велахь, афганец велахь, иштаниг ву-кх. ХӀинца камера чохь прям хьагуш ма ву. Дебил это не понимает, он ша гуш вуй. Керта тӀехула тӀе а веана лаьтташ йолу ши статуэтка цхьаъ жӀовттан йожийна. ХӀинца хьалоцур ю. И дечул а цул дӀа а гӀой администраци чу а гӀой, царах лата цул а. Статуэтка лийр. А, да, да, джихад доккхуш, статуэтка ю. Лучше мы впервые в 21 веке нападём на кафиров, а дужал, чу ведем. Да, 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 да. И деш ву. ТӀаккха хӀинца хьаъ гулбина, мийра бетта булор бу, тӀаккха бел буьйлур бу, о, тхо вуне а дина, мине а дина, ущемлять деш дуй бохуш. Цара и чу буьтуш болу ма, ну, бац и сирийчий, африка. На психику проверку шен йизар цара, обязательно, я? Да вообще, не, вот у тебя написано, тебе сюда нельзя, у тебя вообще нормально, тебе ж сюда нельзя. Жасан хьачу хецабел, цигиром цигир. Сунца дон, цхьа моза коьртачохь не укладывается. До, эца ханнаш массарна луьйш во, царна реза вац, со йо, жасан уьш болчу дӀа муха уьдур ву, я не могу понять, хьайн мохкара, цига мохк дӀа муха уьду. Царна йома бохуш примерно. В голове не укладывается. Чё, йон видео, хьажал? А, да, Паш, интересно. Что там смотреть? И шизофреник, шун шорт, вот. Чё, листать. Всё, он праздник отметить дерешь. Вот, вот. Разберешь. Праздник отметить ца дира. Тахана дан дезаш ду, тховса. Да, да, деза, да, деза. Дагадайта деза. Кто расслабился. День Победы, как он был до нас далёк. Да, да. Маршировать. Дела, и далал, короче, и он, и праздник просто. Со слезами на висках, бохуш, да? Этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы. Пацан, вара-кх туалете вахана, и локхуш. Ролик яра-кх чохь. Цаьрца цхьа Евкуров локхуш гина шуна, аса цхьа кастингахь чу. Аса хӀинца гойту. Русский генерал вуьйцу? Цецваьллера со УАЗик чохь. Цхьа наживет в районе. Спецоперация еш вара УАЗик чу. Карточка. 3 минутки. Ну, праздник же, да. Тахана дерг. Нохчий цӀилкхой кечвар тхуна сецна ма дуй, дуй, а? Дала ду чӀогӀа дика праздник. Цхьа нохчий кийсак ду-кх. Цхьа чӀогӀа маьӀна долуш кийсак ду и, действительно, ойланаш. Пелча ловр доцуш, эшча дуьйцур доцуш хӀума дац-кх аьлла. Да, чӀогӀа ду иза. Цхьа хан яра иза гӀан санна дӀайийли. Оцу TikTok чу ваьллаш листать тӀе волавелча, и гамниковый рилсаш яц чохь йолуш. Ма доккха хӀума ду, да, везан Дела. И церан простой адам дац. Уьш шу потенциальный белхалой бу-кх цара уьш. Дин ша бег бу-кх уьш, цхьатерра дац. Цхьа внушить дан гӀерташ, хӀинца муьжги эшалур баций, история вообще эш а баций, эш баций. Эхь де, короче, не связывайтесь, ва эхь де, он сказал, ещё тот сказал, бохуш дац. Ва сийна цӀе ю кхеччохь ялла просто. Да, Исак. Уьш мел де доцуш хӀумаш вех хиъча дац хьо дуьнен бара. Цецбой бевш. Ловзош бу цара всё равно. Юх, юх, День Победы, как он был на нас далёк, а уголёк. День Победы, как он был на нас далёк, а как судьба тушит тайна уголёк. Дни и ночи обгорели и пыли. Этот день мы встречали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, со слезами на висках. Это ради, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дика ма-кх, Евкуров, ЧӀогӀа ло-кх къамел, да. Как раз, как раз. Со слезами на висках боху. Да. Йохуш яц. ИбрахӀим, кел хӀума дуй? На международной арене хӀума дуй? Трамп со боху. Международная арена вот так вот стоит открытая для нас. С распростратым, короче, объятием. Объятием. Вай хӀу деш Ӏаш? Мади валац Ӏади Ӏаш, да? Вай пока Аллаху ветер с поля хьаэцахь. Знак яйталц Ӏаш ду шу? Да, ждём знамения ветра с поля. Как ветер будет с поля, всё, мы как бы спасены. И все начнём ставить лайки. Репосты, бо. ХӀара нах хӀинца ца кхета просто, хӀара вай нах буй, ещё не понимают, что если вот кто-то не берётся за вот эту ситуацию, короче, по-другому я это скажу, когда люди перестанут думать, шорта бар цигахь, со воцург, ас ца дичи шорта бар и дам. Не вот так вот буду думать, а буду думать, ас ца дичи хьан дийр ду хӀара? Ас ца дичи цхьаммо дийр дуй те хӀара? Ас оцу къоман гӀуллакхана юкъа декъа ца лаьцча. Вот когда такой уровень будет участия хотя бы там общества, тӀаккха. Ну, цига дӀакхаьчча, первый из плена вырваться дан дезаш ду. плен дуй, идеологический. Из идеологического плена нужно вырваться. Кстати, я в Инстаграм вообще, ну, и риторика поменялась. Заметьте, всё. Немцой буй царна шолгӀа дуьненан юккъера тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа царна иштта хӀиттина ограниченеш юй, чтобы они не дотрагивались до определённых направлений. Но там подтекст, контекст другой был, что иштта дукха говзанчаш болу дела немцой. Хьекъал долу дела, цара для безопасности. Цара муьжги бац. Царна в стократном размере полностью ограниченеш хӀиттина. Не в том смысле, что акхар цхьа чӀогӀа кхидӀа развитие дара аьлла. Так, чтобы они цара и церан куьг кхетта хӀума дуй, чтобы и гал ца далийта, чтобы и церан, вот, их полностью, короче, колючая проволока, да, блядь. Нагде, я с лопатой, я хӀума хулуш. Ца латта бахьа дац, просто-напросто къаьде ду-кх цара. Церан куьг кхетта хӀума дац, ешнора. Цхьа хӀума лар тӀехь ма ца хуьлу. До того бертаг доцу хьакхарчий ю. Делла да ю. Цара интернет хьажа 21 веке, цара динарг хьажа хӀу дуьне просто. Дела да, цо чӀогӀа нийса аьлла хьуна цара хьакхарчий я. Опять-таки, я утрирую, хӀинца цу чохь цхьа нацисташ буй даса, примерно кхеташ ве, кхетар вац бохург ду. Ас дӀабаха хьуна, и гӀаьсте хьакхарчий ю хьуна, цхьа утрировать ца деш, напрямую. ГӀаьсте хьакхарчий ю, нагахь санна царна юкъахь иштта бовлла нах. Как Новодворская, там, Политковская, и то Политковский, чисто. Ас боху, Хезаш вац хьуна. Короче, пушистики научились даже выкидывать отсюда людей, как я понял. Ас боху, гу до хьуна, хӀинца 21 век ду. Яр интернет, яр технологеш, адаман, дуьнено цхьа паргӀатана атталлин йина технологеш яц, нахана дукха пайда ма хилла, стиральная машина, по бытовом направлении кхетий хьо. Адаман, адамийн дахар хьо дуккха атта дина оха цхьаболу нах буй, к примеру, за счёт того, что они думали, я нахана, хӀинца, к примеру, хӀара хилча ма дика хир яра. Ойла еш дац, оцу хӀуманаш посвятили там какую-то часть своей жизни. ХӀара хьакхарчий яц на готовое, уж просто из бо ошибка, оцу Западехь болчара ошибка юй, то, что цара шайца за один стол ваха а бара и муьжги. И чӀогӀа йоккха ошибка ю. Их нельзя было, уж хьалха санна под шконкой латто езаш хӀумаш яра. Интернет ял, массо а хӀума вахийжина, тӀаьххьара хӀун ди цара? Юза а юьзза, как обычно, алкашу деш дерг. Шайн цхьа жима чу са ма деънехь цара деш, ноги на стол закинули. Кхетий? И ду хьуна, шадерг, это вот образное выражение. Из ду хьуна. Я это так вижу, суна иначе ца го. Да, да, да. Иначе бы. Чётко, чётко из свинью, если за стол, она ноги на стол. Стопудово. Вот из ду хьуна, хьажа, хӀокхара деш дерг. ХӀара блокировкаш, хӀара просто къаьхьде ма ду иза. И шен боьхалла яц. Ас боху, ас царна шадерг дӀадоьрзур ду, и ца дийзина, царна гӀур дац, просто ловза яхьа цара цаьрша. Короче, там полностью огородить от всех, вот, хӀинца шайна ма-тов, интернет хир яц, шу цхьа хӀума хир яц, стиральный, шайн вовшийн пӀелгаш кхуьйсуш дац, церан хьожа йоккхуш, Ӏийр ду шу меттехь, шайн развлекаться деш дац. Иштта, короче, бита безаш бу уьш. Иначе цара иза дийр ду хьуна, и рано или поздно. Там бесполезно. Уьш цхьа под присмотром дац, как шестая палата ца латта. И Новодворский, это ошибка природы, наверное, была. Действительно, ас лоруш адам ду, и действительно. Я не знаю, Миллер, я раз, Миллер, лаха, действительно достойный адам дара иза. Это просто исключение, да, исключение из правила, короче. Вот один человек. Самый новкъа догӀу кхин хӀун дай? ХӀокхеран проблемаш вайна хӀун оьшу хӀинца? Вот цхьа со стороны гуьржий санна вай хьоьжуш делахьара, хотя бы гуьржий санна дац. Ещё бы куда ни шло, нагахь приход тухуш дӀаӀийр вара, и особо этим и не жил бы, дац, хьайн гӀуллакх деш дӀалелар вара. Цара мел йина проблема вайна тӀехь ма ю иза, вайна бале бохуш ма бу уьш, кхетий? ХӀумет Москва чохь. Цара мел кегийнарг буй, балаган ю, и вайна бале йохуш. И ду новкъа просто. Просто вымораживать, ох, со вот эта мысль об этом. Са хӀун бала бу вообще хӀокхеран проблемаш, хӀокхеран цхьа хӀун дина доктринаш, какие-то пути особые. Представь. Так, суна ца хаьа, вела, возмущаться ца дича, блядь. Муха ца до возмущаться, блядь? Ас боху, всего бы ничего, если бы вайн ма ду, и вайна кхин вай санна долу къаьмнаш дац, бале бойла-кх и нах просто. И шей, и хӀу яра шей, и хотелкаш яц хӀокхеран, Москва чохь йолу. ТӀаьххьара ю хьуна церан Дала мукъалахь. Кхин ца бойра хьуна церан Дала мукъалахь. Цхьа хӀун динарш буй виноват, Запад вий виноват, вуьш буй виноват. Вац, вай ду виноват, вай болванаш хилла дела дац, коьртачохь хӀума яц. И столько времени потеряли. Вот за это время, вот с 91-го года, окажись мы чуть-чуть, да, готовыми и так далее, да. Ну, как бы, пофантазируем. Вот к сегодняшнему дню Дела мел дика Ӏаш дара вай. Хаза нехан санна дац чу са деана, короче. Нормально шен гӀуллакх лелош, массо а Ӏаш дара вай. ХӀинца и нах кочара болу гӀерташ лууш бац, коммунизм йолчу на халяву Ӏийна нехагахь, Москва чу вайжа. ХӀинца, короче, дӀахецалуш бац, цара хӀуъу дийр ду-кх, юха тӀаккха боху. Цара и любой Ӏедал хуьйцур ду цара, лишь бы и къаьмнаш шен кӀелахь дисчарна. ХӀунда аьлча чисто за счёт этого на халяву бан Ӏалуш бац уьш Москва. Иначе им придётся потом самим зарабатывать. И ду шуна конечный итог, результат, и ю шуна комфорт жизни, жизненный комфорт. Это звучит чуть банально, но факт ю-кх иза. Суна Ӏагуш долу со. А суна ца оьшу уьш, например. Мне они не нужны. Без них проживу. И я, как я, любой проживёт. Цхьа жимма вай меттах дийзира. Оцу на идеологии помешанный берш цхьа жимма дац, вникать дан дезара, цхьа жимма бала кхача безара вай. А сан бала до каждый день этим жить, короче, масса решение проблем ещё, конечно, но в этом плане цхьа позиция хила еза всё равно. Считай, вот с 91-го года, ой, Дала цхьа агӀо яьлла вай, адам гӀертдаьлла, короче, дӀагӀортан. И вай цхьа пачхьалкх хӀума кхоьллина. И шанс яц, и полностью вай шанс керара хьаяьккхина, озийна. ГӀертдаьлла, короче говоря, дац, массо а хӀуманах дехьа гӀерт ма ду вай. И хӀума оцу хӀуманах кхеташ дац вай хӀинца. Полностью будущее, полностью перспектива сейчас вай хьаяьккхина, вахийжина гӀазкхий. Юханехь дац, ши ког хьаьстина. Ги. Центральная Азия начала готовить Всем ассаламу алейкум, я только что проснулся. Бля, никто не может угомонить, что ли, этого Винни-Пуха, бля, Марат Клубнику, бля. Хуйню какую-то снимает, бля, мать. Запись. Ма информация ялахьа, хьаяйтахьара аша. Перед Второй войной просто разделили, общество разделили на, с нами им это оказалось легче, потому что на религиозной основе правильные мусульмане, неправильные. Вот на этой волне традиционный ислам, чистый ислам. На этой волне две фигуры, которые были, возглавили эти течения, они оба работали на одну контору. Вы имеете в виду Ахмада и Доку Умар? Нет, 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 не Дока Умар. Его был Молади Удугов и его брат Умар. Вот это два направления, которые возглавляли. Кадыров якобы возглавлял традиционный ислам. Вот эти два брата и возглавляли направление чистого ислама. Ваххабиты. Туалетную бумагу. Однако при протирании или подтирании есть два основных условия. Во-первых, при протирании салфеткой или туалетной бумагой минимум нужно протирать три раза. Как пришло это в хадисе, что протираться минимум нужно три раза. Меньше нельзя. Второе условие: следы нечистоты должны исчезнуть. То есть, когда человек протирается салфеткой или туалетной бумагой, уже следы нечистоты не должны быть на этой бумаге. Поэтому, если для этого понадобится больше, чем три раза подтираться, то следует делать это больше, пока следы не останутся. Если это происходит, то есть если потёрся человек больше, чем три раза, и следы не остались, то он считается очищенным после справления своей нужды. Награду за его убийство цхьа ма гина суна. ХӀун ду, хӀокхо хьан хӀун дина? Дин дуьхьал, и муха бале яц, и Турцера хьажийна хир ю, кху Имарат Кавказина хӀара дуьхьал ваьлча, муха бале хьажийна хир ю. Абу Цхьамза. До играш чохь до ассасин ца олура до цхьа арабский киллер ца олу ассасин, иза санна гам ца олу те со тӀе аьлла? ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Турдаш, деха калам ма тӀе, из-под азара. Из-под азара хьала даьккхина, тоьхна, корта кхоьссина. Выше плеч дерг дуьйцу? Дуьйцу, дуьйцу, дуьйцу. Как удивительно поднимался. Делла, доккхум удивительным образом, да? Иза молодец вара, хьалдуьйцу цо, и ца дийца, вай мичара гӀур дара, Вызываю на мубахилу. Бакъ долчун дуьхьал йиш ма яц, Абакар. Я и бакъ ду, и бакъ ду. Удивительным образом поднимался выше плечи. Яхь дӀалур йолуш, ам ца вала нуц. И куьг гиний хьуна цо, дӀасакхуьйсуш дац и волчу хенахь? Шайн гинчу санна дуьйцуш вара иза. Да, ша лелийначу санна дуьйцуш, ша оцу чохь, оцу бани чохь хевшича санна. Иза бӀаьхча. Иначе он, и наказать его, и наказать его, он решили его наказать. Крест-накрест разрубить вина бахьара цо? Наказать. Бани чохь наказать ца вича, шен да а ван дерг, кхин цхьанна ван мегаш хилла дац кхин. И под рукой хӀума ца хилча, и шайх ши раз а, короче, движение еш хилча, церан дукха церан. И достал он из-под изара бохуш дац, аса стихотворной форме дуьйцуш ву. А изар Ӏаьрбийн маттахь дешнаш юкъа-юкъе, шайна луъург дийца йиш йолуш ма ву, да? Машалла. И взял он его за рукоять, бохуш дац. Ага. Кирилл Хьажа, и ЧГТРК-ш ма бу расследование шен вайна, Вай, и ду-кх хӀинца. Вай, къа де ду-кх расследованеш, меттахбевлла-кх нах, дац хала. Да. Вай. И вац, цӀе хӀун яра цуьнан, йицъелла-кх суна. И цхьа расследованеш еш, цхьа выкладывать йо-кх цо через прослушку цхьа. Йоккха юха, йоккха юха, йоккха юха бохуш верг вац, йоккха юха бохуш. Ага, да. Христа, Христа, Христа. Ага, ага, Христа Грозев, да. Иза хӀума яц боху цунна хьалха, цо и цара еш йолу расследование. Яц, йоккха юха вац, цо вообще къа де ду-кх цо деш дерг хӀинца. И внутреннее расследование йолийначу тера ду-кх цо ламанхо, дац? Иза Кадыровна кӀел хи дуьллуш бу уьш, дац, дицделла, дис ца далийта гӀерташ, йо, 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 уьш каро. 100%. ЧӀогӀа дуьхьал бойла уьш иза Кадыровна. О, меттахбевлла. И внутреннее расследование. ДӀахазийта деза, цхьана кепара хабар дӀатоха деза Кадыровгара, вуй, вон а оцу лелош гар, шун кӀел хи дуьллуш, шу нахана дицделла, гуш ду, шу найра. Он заболел, там, это, то, всё было. Это они специально распространяли, да? Да, да, да. Стопроцентно, да. Шайн ма хуьлу и бехвеш, дац, и умелош бу уьш. И хаза вецалур ма вара цаьрга шайн лиъна. И цхьа хӀума тусделча тера ду царна, дац, хетий, юха раз сиял ялх шаьш, гайрий гой шуна аьлла. Шаьш хьалхе дуьйна иштта болх беш бара, кхин открытый болх бан ца дахьара шаьш аьлла гӀерташ хир бу уьш, скорее всего. Да, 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 да. Хьажа, шайн Темишевич Азбан юха режиссёрский, короче, лелош долуш, да, монтажёрка, профессиональный массо ма, да. Профессионально юкъ ша эг. Да. Профессионально юкъ видео жин дац, мел чӀогӀа йина. И оборудование хӀума профессиональный, ФСБ как йолчу тера ду цаьргахь. КӀезга ахча бакъ иза оборудование, ца лелош ю. Там ел ца хилча, эца ахча дел ца хилча, лелор долуш хӀумаш дац уьш. Шайн дуьхьал и видео шех Кадыровгара ца делла, царна ахча хаун сон. И бакъ ду. И типа цхьана нахана тӀе а туьттуш дац, и распространять деш, и роликаш дац, чутуьйсуш бу-кх уьш, дац, представь? Ну, да, и ФСБшный многоходовочкаш яц уьш. А, кстати, ламанхо, вообще, бечо иштта бен ма ца бой болх, я не сейчас, не в данном случае имею в виду. Вообще, А нах бечха бай, нах гончха, да, да. Нах бечха. Бечо иштта бо, на самом деле, да. КӀел хуьдуьлуш ду, аккуратно, ну, Да. И башни Кремля ю, хӀара иштта ду ца бац, 100%, я так, вообще, ша бечо иштта бо-кх боху. И Москва дац, это и башня Кремля ю, Кремля дац, и разные башни ю, а хӀокхахь башня мечети ю, дац, это разные мечети йолчу тӀе дукха гӀер. Минареты бывают разные. Да, бу цара, дӀавала, дӀавала, вообще. Просто уьш бахьарна хӀинца цецваьлла, цхьамма туса делла хьуна цара, чуьнга чӀогӀа йолуш ма бу уьш. Чуй кец, Абукерев. И тайпа нах буй. Чуйк чӀогӀа хуьлу церан, действительно. И он заметил нас. Они постоянно нос по ветру держат. Постоянно бон, а нис бон, чуйк чӀогӀа, действительно. И Фарго, и цхьа видео гина суна, да, закаялся. И он, и международное право юкъадалахь, цхьа чӀогӀа, короче, бусулба дин чӀогӀа дика хир ду бохуш. Йо, чохь гайта цхьа валаре гойтур яра, ИбрахӀим чохь вац ваций? Ха, цхьа, хӀу цо. Цхьа жимма хьовсийна, полностью ца хьовсийна тхо. Международное право юкъадалахь, ООН юкъадалахь, бусулба динан чӀогӀа пайденна хир ду бохуш, хьовсийний шу? Не, не то, что так, а вообще цель ю бах цу, цель ю, вай цель, взять субъект, ну, независимость яккхарна, ю, международный цу юкъа и дахана, цигахь ислам дӀахӀоттийна, исламский умма шай, короче. Ну вот послушать надо, короче, там 4 минуты. То есть, это будет халати. Рамштайн. Да. Рамштайниг латайтанаш? Чохь вуй те? Чохь ву. Кхузахь ву, кхузахь ву. Ткъа аьлла йолу и тузике лохуш вара со, и под рукой хӀунда яц ца кхеташ ву со, ма яра иза сохранить. ИбрахӀим шайгахь йолчо, Дела, яйтара аш, оьшуш яра суна. И лехача-м карор яра суна, Виндетта канал чохь 100%. И зераш дохо деза бохуш, дац, за вопрос тар-кх тузикийн, дера дохо деза бохуш. Старый видео юкъа ю. Ну, цхьа ах шо хьалха иштта. Яьккхина, яьккхина. Сера эфир чуьра. И вопрос дац, и вопрос шу ма хӀунда аьлча вай цӀахь берш ша берг, с правительством цхьаьна зуькарш деш ма бай уьш, и хӀинца гойтург хир ю цара вай аьлча дац, и йоккха стаг ю, йоккха юх ю, и цара и хӀума шуна ца гойту те, дац, цара нах бу аьлла уьш. Уьш дӀа хӀунда ца гойту те, уьш муьлш бу, уьш совца бе аьлла. Интересно ду-кх суна, хаттар хӀотто гӀертара со. Делахь, Абу Кирилл, всё равно дац, цхьа хӀума ду ас. Зераш къобал ца деш верг, и эвлаяаш, устазаш къобал ца деш верг, суна бусалбан ца хета. И вай къоман мостагӀа ву-кх. И явно къоман. Я лара суна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва алейкум салам, марша вогӀу. Эвлаяаш, устазаш реза хилла, марша вогӀу. Деле маршалла хир, маршалла. Том, как относишься к волку на флаге? Цаца хӀу деш ву, муха ву? По исламу. Кто говорит, что Вахлой, левой. Цара дӀавала потихоньку. Но пока никто это не Цара ду, алхьамдулиллах. Говорил, но я задал вопрос, насколько легитимен Закаев, как за ту легитимность, выборы, и мы сами или кому-либо не будет. Он будет. Марша вогӀу, дӀатесна у нас, Абу Кирилл, Абу Кирилл. Я заметил, их появление объясняется в обществе. То есть там разные. Это плохо. Сказать, если бы ни у кого, ни у одного народа не получилось избрать. Але жима волуш мел дукха лелла гӀашан сайн бабушкиций дац зерашкахула автобус тӀехь дац. Мел хаза хан яра гӀашан. ХӀара мила ву, хӀара вуьйш ма вац. Хезаш вац, хезаш вац. Цаца Ахьмад Бахар, зераш, эвлаяаш къобалбеш, бусулба вац, нохчий вац. Суна цхьа ца хета-кх и, да, цхьа дагго тӀе ца лоцу-кх сан, и хӀун ду ца аса. Дела, серьёзно бах. Цхьа зуьккхуш, цхьа вай зуьккхуш деш вай цхьа. И образ ю, и хета суна. Аллах реза хуьйла хьан аьлла, сразу хьан ца олу кхара, хезаш ву я вац. Оле, аш усташ реза. Вай цхьа родной ду бах. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим. Дела, ма галбойла, ма айсбойла, нах. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе, он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Али, ма галбойла, нах. Ола айсбойла, он конкретно. Аллах, Аллах, Бог. О, тело, на, Ибрахим. Цигахь цхьа видео яр, и видео шайга яла хезаш берш буй, и шайга яла иза хьалхийша. Шай вот запись вуха йолу меттиг. Оцу Тузикс, возможно, цигахь бохуш ду цо иза, оцу Тузикс. Короче, иза езачий, зуькарш деш берш хьалха оха битинера, но хӀинца полностью, короче, ша долу зераш дӀахьокхур ду шаьш бохуш. Да, Дала дуьхьал валар санна хӀума ма ду цо дуьйцург. И вообще, и ролик юй, собар де, со перебивать, но я свой. И ролик юй, где он утверждает, что они, ваххабиты, если снова придут к власти, короче, на этот раз хьалха санна пощады хир яц, короче, ша зераш, ша дӀахьокхур ду шаьш бохуш. Вот и видео. Яр суна еш. Кхин цхьа хӀума дара цигахь. Не нужно задавать мне, не нужно вообще ждать от меня или от Хасана, от кого бы то религиозных. Будем их просто игнорировать. Они учились. Ваш суфизм становится всё меньше и меньше. Кестий поколение лайвер Дала мукъалахь боху, иншааллах, уьш каждый гӀо лайвер ву. ТӀаккха вай дерриш, короче, ахлу сунна вал джамаӀа хир ду бохуш, аса видео яра шуна. ДӀадолу, дӀадолу. Хаза нехан санна галбойла. Делах бойла хаза нехан санна. ХӀинца хабар дӀа муха тухур дара те, иза Кадыровга хабар дӀатоха. Цхьа вуьйш некъ бан буй цаьрга, хӀара нах уьш хӀу дича совцур бара те, да, цара ваххабизм. ХӀара ЧГТРК ю, хӀара ваххабизм яржош. Сайт йоӀана правительства, администрации. Цига дӀаяхьийта, егге уьш. Ош ду гӀо. Ну, Алла реза хуьлда, башлам. И дан деза, дӀаяхьийта еза шайн егге. Интересный вывод ю, соьга хаьттича цигахь. ХӀинца нохчий с точки зрения ислама, ислам лелош бац. С точки зрения ислама они должны что сказать? Так, нохчий, короче, шу, тхан дин нийса лелош дац, аша тхан дин а дац, аша лелош дерг. И переименовать дан деза аша другое что-то, потому что вы, представляя его нашим исламом, в искажённом виде, вы делаете нам ущерб, то есть в этом плане. Или же примите тот ислам, как наш ислам настоящий полностью. Или переименуйте. Вот там два выхода. Дера веза хаза куьг лаьцна Зера ТВ-ган лергачу доӀанаш де, цхьа жима дийшийта деза. Тхули эца, тхули. Жин арадаккха деза. Жин ду цунна арадаккха дезаш просто. Лергачу цхьа жима дийша еза цунна. Хезаш вацара видео. Заметил, что среди чеченцев всё больше и больше распространяется национализм, как, понимаете? То есть это никуда от этого не деться, это такой некий... Поэтому, потому что они у нас националистические, откровенно там из религии. А вай ойла еш дийцина ма ду иштта цхьана, цхьа зама йогӀур ю, иштта телхар бу, Делах бойр бу бохуш. Дийцина иштта уьш хилар бу цара буьйцуш. Дала нисбойла. Фарго, хезаш вара хьуна, хезаш вара хьуна. Да, иштта. Оцу хенахь дон, дуьххьара тӀом дӀабе. Цхьана агӀор, цхьа агӀо яккха ма еза, амма боху, шиъ мин вариант я яц цигахь. Цхьа странно. Цхьа, ну, странно хӀума ду. Ши хӀума дуй. И противоречие латтер дац, и противоречие латтер, и уже ненормальный хӀума дуй, психически ненормальный хӀума дуй. Цигахь йист яккха еза, или туда, или сюда. Вариант дика вахана ма бохура, хьол 200 саг вахана бохуш дара-кх иштта. Делегаташ гул а бина, бахийта безаш бара цига баккъала а. Тхан къоманна догӀуш дац. Кху тӀе йолу къийсамаш бу. Аьлла дуй? Чётко хир дара иза. ХӀун интересно, хӀун олу дара те цара? ДӀадолу. Тхан дин баьхьа йиш яц олу дара, скорее всего. Нравится вам, не нравится, шайниг чудогӀур ду-кх цара. Валлахь, вай чӀогӀа балбаркаш. Ну, бакъдерг дича, уьш, суна-м 99% уьш нохчий бац аьлла хета, именно иштта хӀуманаш дуьйцуш берш. Нохчичо шен дайш тегри бац бохур дуй, халаволаг таг ваций, шичина мара оьккхуш шен гунахь динга. Хьан нох гайтиш суна, хӀу ту це тайп ду. Мел да яц, цхьа нохчи ма къотӀалйина суьйлу юх. КъотӀалйина, 40 сур, 40 айц, къотӀалйайтина хӀума ши. Уьш ю-кх уьш шайш. Шу царна тӀехуьттуш еш, цаьрца гергарло лелош еш юй шу? Шун нах яц, цаьрга шайн йоӀ йогӀуьйтуш ерг, цаьргара йоӀ ялош ерг яц. Вообще таг яц шу, цхьаъ. Это шайн доьзалшна ала аьлла, хаза нохчийн тайпа тухмерца, хӀорш хӀун ю ца хууш, хӀара шнарийш яц хьаяьккхина. Вай дайш, зикар деш веш, наркоманаш, алкоголикаш дӀайуьлла хӀумаш йий, со зикар дечарах ца веший бохуш болу нах бац. Цаьрца юкъаметтиг лелош верг сан да валахь таг вац. Салам алейкум. Осто, брат, я венаг. Ва алейкум ассалам. Маршал ду шу. ХӀара мила ву? ХӀара вай мурдваша ву? Маршал. Ву хӀара, Аллахин, Аллахин, а. ХӀа, хьо суна тӀехь хӀун ду вен? Со гӀуза вуй ца вуш. ТӀехь ара гӀуза вуй. Прям ву. Вистхуьлуш, ма ца дон. Пхьармат дер, вообще вуьш ваъ вуй те аьлла, шек ваьлла-кх со уже. А, вуьжар сам та дима. Хьо ца ба ас, виндерт вац. Цхьа баьг, цхьа баьг билла болуш, Абак, цхьа баьг билла болуш вуьжар. Мотор чохь. Хьажал. Хьажал, со, мотор олушехь гучуьйла ло. Хьажал. Цу чу цхьа болт, догӀа хӀума ма йитлахь. Хьажал, йиъ клапан саццина, зӀе хада хада. Свободен. Свободен. Виндерт, и по Корану собирать еш ю хьайс? Ю по хьадисам, и по Корану. По Корану головка бо, поршневой по хьадисам. Оццу шайга яздина ю-кх и? Хьаведуьйна. Ар йиъ клапан саццина, цеп хада хада. Да. ХӀун машен ю? Собар де, йо, дийца ду. Opel ю. И хӀуй, и цхьа дагадогӀу шуна, цхьа чӀогӀа старый, цхьа видео я, Султан Панкиси, цхьа такси чу хӀуй, цхьа Ӏарбочун нохчи яьлла меги, ца меги, бохуш цхьа. Цхьа къамел де. Суна дагайогӀу, суна дагайогӀу. И мичахь кай, и кӀадал со, и видео яц, юкъе тхо, оьшу суна. И массо год дар дагадайта? Год массо. Юханаш хӀу видео. Султан Панкиси вац? И цхьана Ӏарбо махкахь вуй, цхьана некъа йистехь лаьтташ куьг лоций снимать еш, куьг лоций такси чу хӀуъу. Цо иштта такси дӀаволла-кх цунна, иштта нохчи ву аьлла, нохчи маре хӀунда ца бохкийти, короче, шайга боху. Къамел дан дӀаволла. Подношить бо, цхьа нежно эшар локхуш. А шун ца ваьлча, Ӏарбо туда, сюда, короче, боху. Иза цхьа кхоччуш Султан волуш дам эшар ду. ХӀун олуш? Кхоччуш Султан. И хӀун ю? А мультфильм ю Том и Джерри. Цо иштта йоӀарш дуьйцуш, короче. Сай. Цхьаьнгге а елахь виндеттиг хиг ю иза. Вуьшта дӀаяьхна хиг ю цара, ош дац, зачиститина хиг ю пхьармат. Оцу виндеттин йоккха библиотека хир ю шуна чохь. На любую тему. Алло. Муджахидша тӀе йоьхна гича сразу хачича можнаг дӀатуху. Это, тӀе форма йоьхна адам гой царна, и хачича полный дӀаетта муджахид, любой Аллахьа лом дац, цунна хачича нир йогӀу. Субханаллах, какие же вы исламофобы. И цунца комплекте, и цхьа кепка хуьлий? Бейсболка, ала. Де Ниро хуьлу ала, иштта ма ала. Я, маршо, суна дицло-кх и, Роберт Де Ниро. Ша волу и муьжги салти вац оцу натовский форман тӀехваьлла хӀунда хуьлу те, и эца гӀерташ. Иштта качественный дика ю иза. Дера хила качественный йолун дела, эциги чу чохь гайча ца гирон, цхьа атаз ярах каска яц церан, каска, украинчи. Алелой тӀера ах конкретно дӀаяьхьнера цунна, чӀогӀа хьаьжча, вообще не зашло. Ну, гӀазкхиега хиллехь, 100% туьтта дӀаяьхьна герах а цунна, дуй. Дера качественно. Ца сон. Шен подсиживать беш вовше дац. Велчун тӀера хьаяккхерч дац, ца вовше подсиживать беш Ӏаш бу бохуш дуьйцуш. Цхьамна васа дийца. Ва бу дера, гӀазкхи бу дера, бакъдон азам, бакъду дац, баха ца эш ван, Я не поверил этому, Абак. А, у дийца, ничего себе. Дера, оцу йоккха подарок ма ю царна, короче. На, уггар хазнаг кхузахь хӀун ду хаьа шуна, хӀара мусульманаш ю бохуш еш яц. Уьш даимна а цу кафиршна луьйш, церан махкахь церан харчийш юуш, ара дӀагӀо аьлча даьлча, дӀа а ца юьту, церан мел долу хӀума деша леш Ӏаш ю. ГӀазкхи яц, жихад объявитина Европан, Американ. Царна а церан хӀумаш еза мел тера бу, буй бусалба ши гӀазкхи. Цхьатера шишнера юкъа ши и. Цхьатера ши и лай. Важа ю русский раб ю иза. ХӀара ша ю исламский рабыш. Просто одно и то же. Только то же самое, только в другой руке баре цо. Ну, бакъдерг ду, вот, в отличие от мусульманских рабов, русский раб хотя бы в каком-то плане выходит на, ну, нормальную позицию. Это русский раб, в отличие от этих рабов, не называет своих предков русских хуже голубых, короче, наджасами. Это русский мир, мы русские, с нами Бог, бохуш Ӏаш бу. Вообще, хӀара волиг тег вац. Умар бин Хаттаб дац, ночной охотник, чу аьлла кхи. Цуна тег хӀара волиг. Суна шу пайхамар, шу Умар бин Хаттаб, шу цхьа асхьаб ца хета таг. Ца хета аьлча, е яц, суна хетчи, ца хетчи яц, уьш цхьа таг. Вай цхьа дийшина, цхьа Дала до шуна цара лелийнарг. Цхьаъ таг яц кхуьш нохчийн кхетам тӀе тойуш. Цхьаъ. Суна хетахь, ца хетахь. Дела, а вегг мин хи гуьйцун юхи хӀиттинарш, нормально вег лаьттуг ма вац цун юхи. Ӏумарех всё равно озалуш хилла. Не, ну всё равно дӀа ойла йича, хьажа, оццул малайкаш ду цуьнца. Массо а метте дӀалечкъаш, хьалечкъаш, калчуга шиъ юхуш. Ма чӀогӀа йоккха трус хилла бакъала. Мухьаммад яц цо кхерш нира. Цо цхьа накъост вен вогӀуьйтуш шена ле ма гина-кх цо иштта. Ма дӀаяьлла Мухьаммад, хӀун аьлла, шнир буьй бохуш, ша доверие вуьйцуш. Хьанах тера хета шуна? Например, Кадыркин цхьа ала а олий, кхузахь лелуьйтуш, Кадыров шуна шайн ден хӀун аьлла динга даллийла, бусалбачу нахе ассаламу алейкум бохуш, хӀумаш дуьйций? И информация полностью, короче, нах слить бой уьш, кӀий бохуьйтий, цӀернаш хьийзабойтий, кхузахь беш на карандаш лоцуьйтий. Вода а вода, цӀа охьахӀуъу царна юкъе. Мел тера бу буй? Мел тера бу? ХӀинца тахана Кадыровна лийча стаг хуьлуш даьлла-кх хӀокхеран хьал, представь деш, Кадыровна цхьа аьлча чӀогӀа кӀант хуьлуш ву-кх. Кадыров ша ма бо, я никто звать меня, я в кусты. Халифана ала Путинан. А, тӀаккха до в границехь ФСБ иштта дӀаса. Да, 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 да. Паспорт аннулировать дина, цӀоган кӀел мира а тоьхна, окоп чу дӀахьажур. Загранпаспорт. Представь де, ФСБ-на прямо на погранслужбах паспорт аннулировать дан без суда и следствия бакъо елла шу. Вообще на месте. Любой границехь хьо чу вогӀуш, хьан ФСБ царна цхьа движение йолу-кх, шен чу вогӀун компьютер чу чик-чик-чик-чик-чик-чик, ши-кхо пӀелг тоьхна. Хьо опущено вай йиш ю-кх цунна. Это, тӀаккха и паспортах хӀун до алиш? Вообще, ху ю ахь цунах, и двуглавый курица аьлла. Дуьйцуш там бацахь, шу пайхамарс тӀулгаш хьехча хьакха пайден хӀума яц кхи. Цхьа шныр яц, цхьа гӀазкхи. Цо бомжа йиш ю-кх цунах ваьхьа вогӀуш лаьттача. Короче, цхьа дар-дацар хӀу шу лерг юххе тӀера ту ахь цунна дӀа а дӀа. Полный опущенный йо-кх хьо цо. Хьо вообще хӀума а яц. Хьажа, хӀара информация йийцина. Нажито. Ахь ойла йина а охьа а хаьнна, хӀай, сайша. Со хьанна эшур ю 10 шо дӀадаьлча? Хаза берш хьабогӀур ма бу, кегий ма бу хьалакхуьуш. Хьо хьанна эшур ю? Хьан мышление современный ю? Пармат, хьан мышление современный? Иза яра. Иза дика мер. А, нормально, нормально. Соскок чӀогӀа ю боху. Хьармат, хьо волчохь хӀун ду? ХӀун дуьйцу нах? Хьо уже на международной арене ма вуй. Какие тенденции, какие, дона, тренды, дона, цхьа жимма побалуй новостями нас. Ла ца догӀу ахь? Дела, цхьа а сон, цхьа а тенденци, кхин хӀара дуьйна хийцал, цхьа а ма дац. Ша ма дац ду. ХӀоршам бац, метта бохур болуш бу а. Всё как обычно, да. Не, метта боху бац аьлла йиш яц, результат йолуш шуна цу тӀехь къамел дац. Да, мо аса. Ховцаделла шуна чӀогӀа. Два с половиной бохуш. Особенно хӀунда боху? Шайн ду цара. Да, да. Они учатся здесь, кхетий? Кхин бакъдерг дуьйцу меттиг а яц. Абак, хьалхо дийцинера аса чохь, риторика хийцаелла хьуна цу рилс чохь, пабликаш чохь, мелла а ца, мелла адекватно хила гӀерташ цхьа хуьлий. Вообще, короче, багара сивак дӀавуьйш, дӀа ца йоккхуш, короче говоря, цхьа трёхэтажный, пятиэтажный, короче, цхьа иштта, хӀинца уже мелла цхьа метта бахка гӀерташ, я вот заметил этот, вот этот момент. Риторик мелла, молодёжь вай, цхьа иштта шайн хӀуманна мелла акцент ян гӀерташ. Нет, нет. Иштта, да. Ю дера, иштта хиг ма ду, просто уже на правильный путь поставили, мы подсказали. Это, тӀаккха уже молодёжь, шайна хацу чу дойла, хьовса, проверить. До этого Пармат юкъавалла, эцчи ламази, маьждиги вац, цу чу, эцчохь. Вала, Абак, дуй. Де, де. ХӀара Пармат а хьахийча и дагадеа со, и дуьххьара, и ша волчу, ма цецваьлла волуш, ша ду адамаш дац шайн, зомбиш санна тӀегӀертар, короче. Цхьа агрессивный берш, цхьа любопытный берш, ша долу адам дац, уьш гонах а даьлла, хӀара мила ву те бохуш дац. И момент чӀогӀа интересно вара, вот со. Не, вначале дага ца догӀу хьуна цара, Ӏа чу бовлийта, ойла сийна цӀийна. Абак, хьажал, хӀинца къегаш буй? Да. Вот, чё, аг боху, ма. Священный. Использовать дин, виндет, какая сура там тебе помогает? Сура Аль-Дрель ю-кх. Сура Аль-Дрель. А, Вендетта, а, шлифовать еш ву, уй? Сура Аль-Дрель Аллаха. Иштта де мегаш ю иза, там уже прям микроскопический цхьа сийна цӀера ма дуьйцу иза там. Суна уже Европехь а болх ца бан моьттура. До 300 лошадей, 500 спортивный машинаш ю, а уж я, да. А холодильникан, компьютеран иштта инструкция ю цу чохь? Ю, а балбалай доьший хьаллатош. Дика бу гаранти тӀекхета хьуна. Ахь бисмиллахӀ олуш, неӀ хьаеллахь, альхьамдулиллахӀ олуш, дӀаолахь. Иза лелар дуй холодильнике, ши-кхо шо гаранти тӀекхета хьуна. Бендет, оцу вокзалера дийна дахь, стрелкаш деттаний, гараж находится здесь. Да, сурт а тоьхна, да, сурт а тоьхна, йоккха стаг воккха хьуна. Царна атта хилийта дац, эрна цига крутиться. Сразу неӀарехь дигги, херхи, бензопилай, шиъ-кхоъ тури, иза дац, тминный масло гӀортан тӀаккха, иза дукха суадина. Пхьармат оцу вокзале кафе ерг цу чохь дика план хи хьуна церан уже. Цига дӀагуллуш ма бу уьш. А, цхьа шайга тӀекхаьчча гӀерташ ю уьш. ТӀекхаьчча, короче, бос хийцалой дац. Вала, со вега вистхуьлуш вац. Ва хӀун хилла хьуна? Юкъаме хьо вистхилла дара, къематчу дӀа хӀун ду, по цӀарура цӀелой, да, юха. Со вега вистхуьлуш вац, ахь АллахӀан пайхамарна дийциг хезна суна. ХӀун дийца ас? Хьо бусалба ма вац, боху ас, аьлча, хьо вегара аьлча, суна ца оьшу, дӀавала, дӀавало, а тӀе тасо. Это те гезри. А хьо чохь корта боккхуш бохуш. Э, собар де, аша до бистхила лууш болу нах кхийрош ю шу террористаш. Аша нехрина цхьанне йоккхуш яц. Да, петушиться-м дийр ду аша до поры до времени, но аша мел дина доху, амма мел спецслужбаш дӀадоьдуш ду шун круглосуточно, гӀур долуш ду шун. Шу просто шу хан до поры до времени, шу болтать дерх цхьана хаш дина шуна кхо бечу мира болуш, неӀарш бух йолуш, чуьра ара яхьаш шайн цӀа хьовсор ю шу. ТӀаккха кхидӀа иза кхо бечу мира болуш, Путинца до жихаде дӀахьовсор ю шу. Шайн цӀоган де Ӏад. Буто, хьаста вицнаг вецара коляски, больница чу вахьаш верг. Кхоъ тӀекхетта бохуш верг шена. Цуьнан хӀун куьг децара цуьнан кагйина? Цхьа куьг. Абак, Абак, Дела да, просто эхь дара, полици хьаеача охьайоьжжах, короче, кхаам йиттина шена. Просто представь, дайш, АллахӀ лом дора. Цу чохь ас, не, хьажа, ас дина, со бусалба волу дера, сан дин тӀекхийдаш волу дера, ца аьллах цо иза полицейский. Шена тӀе а кхетта, шена кхаам йитта, иццал те гезар ю-кх шу. Но Мухьаммад муха Ӏиллина Абу Суфьянца? Мичахь ю пайхамар бохуш, шнир йийцар ю аьлча, не говорите ничего, не говорите бохуш, шланг занят до, дакъеш ю, Ӏилла муха Ӏиллина кхай пайхамар? Иштта те гезар ю шуна шаеш. Кхета, дӀа а деш ма дара цо, хаттар хана винзет. Сийсар дара цхьа, цу чу воьдуш, как раз оцу теман тӀе нисвелла вера со, цхьаъ вара цу чуьра больницера, хӀинца араваьлла ша. А, Дала маршалла дойла бохуш, хӀинца цуьнан никки а, аса дага ца йогӀу суна, акцент гӀалгӀай яра цуьнан бакъдерг дийцича. Иштта хӀун хиллера, хӀун динера аьлча, оккхуза иштта оккха, TikTok чу цхьа а дердацар а хилла, иштта подкараулить а вина. Кхаам, короче, тӀе а кхетта, куьг, короче, кагйина йиттина шена. ХӀинца араваьлла бохуш. Аса дагадеанера суна, Далла, аса маца те аьлла. Цхьаъ ша сразу буй тоьхна дӀавиллира бах цо. Астагфирулла. Юха шолгӀа, короче, цхьаъ дукха, цхьа по 2 метра волуш. Оцунна тоьхна, короче, кист бара цо, пӀелгаш кегийна шен, короче, куьг дӀагайта ша бохуш, цхьаъ дуьйцуш вара. Дела, цхьа хӀума ду, хӀара суна, буьйсанна магазине воьдуш, подкараулить вина дац. Иштта вуьйнаш ду. Дела веза, ас боху, со дуьхьал кхетча сан кхоьру вуьшта ца, ну, просто ша деш дерг, чу хьала а ваьлла, шен хлеборез гайта, хьа али, хьан вызов вай принять ю. Ну, просто хӀун ду цигахь, и доьзалхо ларван гӀиртина, да, цо кхари, урс тохам хуьлуш. Сайна етташ ерг, айса мича етта ца хууш, да, и постоянно цуьнга дӀа. ХӀинца тӀаккха бан урс даьккхина цунна цхьа ямартло ян кхоьруш дац. И цо, ну, бакъдерг баал деза, хӀокхеран муджахӀидан цицкий санна мохь а ма яцара. Делла да, просто сайна а приход кхетта. А! А! Бохуш, мохь хьоькхуш ву писта, де тӀекхеттиг ша. Шена пиза тойолича. Это шаьш тӀе а летта, шаьш ямартло йина, юха шайна кхобе. Просто хьалхара дӀа а уьдуш долу уьш яц, цхьа коляскаш чу юхкуш йолу хӀума яц, Делла дац, хьалхара дӀавер долуш, я бисто долуш, дӀазза, цунна дӀакхе хьаваьрш, иза уккалчу хӀума ду, горе йогӀуьйтуш. Это. Да, ямартло йина, ну, юха ма верзи. Я гора а ца войтана, я лаьтта охьа а ца виллина, за ас шу пайхамар пидораз ю баьхна шуьга цигахь. Шу уммат ю пидораз. ДӀахазийта запись, хеда а ца еш. Шу умматана хӀун яздинг эхийла. Цхьаъ таг яц шу террористаш, пидораш баьхна шуьга. Шу пайхамар яц таг баьхна ас цигахь. Дела дахьа баьхна, Дела воккхавар баьхна. ХӀокху чохь боххург баьхна ас цигахь, бохур ду. Аша головка со Ӏа баккхалчун хезан дерг ду-кх шуна. Сан головка со беллаш тӀехь мел бу, ас шуна хазон дерг и ду-кх шуна. ХӀунда аьлча сан нана, хӀу берийн нана, доьзал, массо а зуд, сан агӀор болу зударий хохкар бу шаьш бу, ас шу полный уммат хохкар ду-кх. Ас шу Аллах бохуш шнир яц, цунна тӀехьа боьллина штыр хьабаккхийша сан. Со и ву шуна, со ву шуна законный муджахид. Ас открыто дӀабоху сайн юьхь гойтуш. Со дӀаделла ву шу Аллахана тӀера. ХӀинца хьан а юьллу шайн юьхь гойтуш шаьш корта боккхур бу аьлла, ша боьрша таг йолчо. Связехь ду-кх вай. Боху сийсара. ХӀара пхьармат воцчохь волчо боху, хьалала те, ала сан головка. Сан Ӏовдал хӀума ца моьтту. Ӏовдал хӀума ца моьтту, хьо таг йоций гокху. Хьо таг йоций. Ас-м эр дара со иза хӀуманна тӀехь вала. Дела, Аллахо, пайхамаро баха, ас дийр ду-кх со хӀара ву аьлла. Ну, шу меттахь цхьа а таг и ала. Нохчичо вега элар шуна, ас цунна гечдар а дира шуна. И бакъ волу нохчи вуй, цо ша иштта бо. Дела, со ваша, со хьуна къинтӀера ваьлла хьуна, хьо законно, короче, нохчи кӀант ву, ну, хӀара пидораш ца яхь хьуна, ала. Ас хьуна гечдина хьуна, воккха мужик вари. Ахь дуьйцучунах ша цецваьлла, ша ву нохчи, ша ву. И нохчичо олий, как раз нохчи иштта, и доьналла дуй, и Ӏовдал доьналла ду нохчашкахь. Ас шу тега езар яц, нохчи мотт буьйцуш йолу, аш-м ца олий. Дера ца олу. Буто, ягна йолу клапанаш дӀа ма кхиссалахь, веначунна цига дӀа чу йолу дац клапанаш. Дела, вай йиъ сасовщий, йиъ сасовщий, шиъ выхлопной ян ю вайга. Иштта уьш откладывать деш дац. ТикТок ца латий вай? Эрна ца яйта дац, эрна яйта. Лата еза, хьажа, и клапан ша дерг хӀоттор дара ас. И зӀай хеда ин клапан, и хӀу машен ю, зӀай муха хедача? Дера хеда, Ибрахим, 100 тысяч йохчий хийца ца хийча. Максимально. ЗӀа яц, и ремень ца хуьлу? Ремень хеда. ЗӀа ю, ЗӀа ю. Опеле зӀа ю. ЗӀа ху, даже кхин ху хьуна, шун Форд ю шун, ремень дац, даьтта чохь ремень лелаш. Представь, да, масло чохь лелаш, ремень долуш, Форд ю американский. Давили сили, Китайра яц. ЧӀогӀа бале яьллера суна. Короче, иза а 100 тысяч пробег, хьуна лаахь а ца лаахь хийца езаш, мел дика лаахь. Ремень ма ду хийца. ЗӀай миллионник, собар делаш, цхьана хӀуманна тӀехь. И зӀай миллионник ца хуьлар. Миллионник ша двигатель хуьлу, но и двигатель миллион бохуьйту, ты по инструкции должен каждый какой-то определённый пробег менять всё, что предписывает инструкция. Это датчики, фильтрши, ремень, ремень ГРМ, шерстяные. А вай сан изоленташ хьажа, саморез хьийзош, вариант то яц. Клапанаш погнутый нах цо йина, зӀай хеда а хеда. Да, цо и муха до, ха? И машен дӀаяр бахьана долуш, и сани, и дӀаяйча, цо нис хьалеана йолу поршень, который уже вверх поднялся, цу тӀе кхочуш яц, уже бесконтрольный распредвалаш, бесконтрольный лелаш долу дера, и поршнеш кхетий соцкъий. Просто и дӀаяр бахьана долуш поршнеш со йохайо цо. Смотри, раз олий дӀа а кхетий, заклинить ца до цо, кхин вообще дӀай-хьа ца кхеташ. Да, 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 и положение сецна ю-кх, и положение. Хьажа, хӀинца клапанаш гнуть дина-кх цо. Просто и клапанаш хийцича йолуш иза. И направляющий тулкнаш кегйина, направляющий тулкнаш хуьйцу, и клапанаш чухула чекхйолуш йолу, ца, уьш а кегйо цо наггахь. Поршнеш кегйо, поршень Ӏуьйга даьжа доккху. До и головка трещина йоккхуьйсу положение, хӀу? Да, да, кегйо, Ӏуьргашам лелхийта. Opel Corsa яра сан двухдверный. Цунна хӀун хилира? До, дебило, до, не назначенный бензин дац, например, октан лакхара йолу. До спортивный машинаш чу дуттуш до бензин диттина чу. Это от мощности бензина клапан тӀе кусок яц, и второй цилиндр чу йоьжна. Цо и чохь дӀаситтина, и поршень тӀера кусокаш. ТӀаьхьара цунна хӀун хилла, от скорости, йо, айон, хьалне алюминиевый головки чу лаьцна сецна и кусок. Цунна поршень хийцара ас, короче, шен полностью, и церан складыш санна, шен шатун царна полностью сборе карайна. И клапанаш хийцара ас. Иза яйтара ас, и цунна головка буй, цунна стоя протирки. А мотор перебрать бан, хӀун мах бу примерно? Ну. Дела, просто тӀера мотор хьаэцна, тӀебуллаг, в отличие от машин, яц, внедорожник хил-хил, от 1500 до 3000 бара заводской меш. Ну, кхузахь, короче, хӀара кога хӀотта гӀерташ волу дера дац, хӀокхо машинаш хьаоьцуш дӀаюхкуш ю. Вообще боцу меха еш ю къастонаш. 500 евро, йо, 300 евро. Просто и головка хьаэцна, тӀебуллаг 1500 мах болчахь. Вообще кӀезиг меха йо кхузахь. Ну, бакъдерг дийца деза кхузахь. Хьан сайн любой сайн машен ца ву сайн, та мин буй сан гараж ца ю. Сайн луъчун вавен, догӀанаш соьгахь ду, сайн машен ремонт де йиш ю сан. Накъостий хийла, кхин хийла, короче, хийца езаш хӀума хийла. И поддержка цо, цундела дац цхьа кога хӀотта гӀерташ волу де. А уьш заводской мехаш чӀогӀа лакхара ду. Цундела немцаш моторан цхьаъ хуьлий, вообще пайда боцуш меха дӀакхуьссу хила, цуьнан запчасть шайга йоьду 2-3 эзар, 5 эзар. Короче, мехаш хьалабоьду цунна, смотря от уже. Вай нахчаш все равно йорахто я. Кхузахь ву, хӀунца эц сцепление, хӀу ю, карниз, меллиг, кит-комплект, 200 нах хийцира цо. Это. А уьш коробка хьаяьккхина тӀехула 500 евро мах бу, мел кӀезга. Да, просто коробка. Дера бу. Аза милох машен ю, хьажа а догӀун дуй? Да, да, да. Иза двухдверный BMW яра, короче, соьга цепь хаьдда цунна аьлла, цепь тӀехьа ю цунна. Короче, N57 олург буй, короче, чӀогӀа дизельна, чӀогӀа мотораш туху церан. Соьга цепь хаьдда аьлла, ас тӀе коробка йоккху, тӀехьа хийцало цунна цепь, мотор, подушкаш тӀе освободить бо, Ӏункар тӀе бо, мотор хьа а ца оьцуш хуьйцу. Ас тӀе коробка хьайоккху. Ва меттах ца болу мотор. Ва ас бохуш цепь хаьдда аьлла, хьаяхар матта болуш хӀума бац, вон цепь хаьдда ца Ӏа. Поддон хьаяьккхина ас, поддон чохь Ӏохкуш шатунаш ю, бо, тоьхна блок я, чугунный блок тӀе а ваьккхича, цо тӀера сорвать йина. Но масляный голодание олу цунах. Коленвалаш тӀе, распредвалаш тӀе Ӏуьргаш ду, даьтта дац распределить деш. И чӀогӀа мотораш дуй скоростной. Цара и давление чехка йолуш, и дехкхи обороташ йолуш, температураш йолуш, плёнкаш лоьцу, иза маслаш дац, дешёвый масло чу дутту, и цо осадкаш еш, и чохь каждый третий раз хотя бы даьтта хуьйцучун промывка олу цунах, до того еза ю, кхузахь хьажа со, 100 с чем-то евро, 5 литров, 10 литров, чӀогӀа еза. Ну, короче, цунна царна шозза-кхузза промывка бан мега мотор. И промывкаш, даккхий анди моторшна промывкаш ца йой по технологии, и промывка полностью стенкаш тӀе лаьтта, осадок, Ӏуьргаш чуьра мод шайга охьайоккху цо. Полчаса болх байта беза цуьнга чу еттана. Масло слил, залил и промывку, уровень масла санна чу юттий, полчаса болх бойта, аз газ хӀума тухуш. Йо, и слить йо тӀаккха дечу. А и ца дахьа, и цунна хилларг гӀуллакх. Иштта духуш ду, ма вуьшта и моторш дохалуш дац шуна. Хьо велчи а хьоьга болар болуш мотор бацара, и эс хьабаьхкинарг. Коленвал тӀера шатун сорвать. Собар де, Вендетта, и даьтта хуьйцучун иштта бай хийца дезаш дац боху. Вот. Цу даккхий моторши каждый второй, третий замен маслом промывка еш ду-кх. И промывка ахь ца яхь, иштта и дохцо долуш. Вкладыш дац коленвал тӀера. коренной хийла, я шатунна хийла, уьш провернуть деш, тӀе ту шатун хьайоккху цо. Полный поддон чу охьайовлху. Даже Ӏуьрг доккхуш поддон ятӀош ара йолуш меттиг хуьлу, сразу даьтта охьадоьдуш. Иза Ӏуьргаш дуй цу коленвал тӀера? Уьш засорить ца до, А юьйцург и промывка яц, а юьйцург промывка яц, иза иштта детта санна ю иза, юй? Ю, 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 ну, даьттал жидкий ю, даьттал три-четыре раза жидкий цхьа. Тосол санна, тосол антифриз санна. Вендетта, каждый раз даьтта хуьйцучу дан дезаш ду или же ца деза, через определённый два-три, через каждый два-три раза. Шозза, кхузза даьтта. Уже на второй, третий раз даьтта хуьйцучу обязательно и шу кхетса, андематуршин. Дела, вахар вуйте из. Бисмал деш шан ару. Вот три друг хул ца деш шан, короче, цу чохь цецех мегаш. ХӀинца, например, и не то, что промывка, а даже масло, да, иза допустимо. ХӀинца ас лелош хилар, Peugeot кхунна шен допуск йолуш детта ду, цхьа дополнительное значение йолуш. Короче, кхидерг вообще ма доттаделла, рекомендовать деш дац, ас цу чу цхьа кхин хӀума йотта. Вообще, да, турбингалла йолу, Dexos 2 аьлла, иза йолуш Opel Zafira и, 1,7 дизель, или турбодизель. Цунна и допуск йоцург а дутти, цара прямо хьабоху, то аппаратура, шай компонент шух цу юкъахь. А йоцург дуьтти цхьа дешёв ду, хӀокхара хӀун до, туькан чу боьду, представь, продовольственный магазин чу машинаш ду, даьтта муха вецар ду. Вообще лар тӀехь хӀума дац и. Вообще мегаш дац, цу чу дешёв шу ша до, цхьа канистраш тӀе а тухий, хӀунда аьлча акция бохуш. Хьадис Аль-Бухари деш, доьттан хӀара ду хьуна цара 100%. Да, да, да. Ну, короче, машен яц, хӀинца суна туькан чуьра машен кариъча, ас мел кӀезга 500 тысяч хӀокху туьканара араяккха машен, и вообще мотора. ХӀинца хьажа, 10 тысяч юй, детта, например, цхьа цикл. И 10 тысяч ровно или, например, сов яьлча хӀума дуй 11 тысяч. Ӏай 1000, 2000 кӀезиг йоккху, Ӏай хӀунда аьлча машен йоххалийта еза. Машен йоххалийча дӀа ца йоьуш латтош, и часы работы и 1000, 1000, 2000 задним числом хуьйцу-кх. Ӏай, алсамо сихо хийца деза, чем летом. ХӀунда аьлча йоххалийча латто а машен. Короче, хьо шеллучен летта латто, это тоже часы работы, как пробег дӀайоьдуш ю иза. Opel Astra леле а Вендетта. Ас хӀинца кегош Opel Corsa ю, 1,4. Opel Astra шовза эц нисъелла са, шинни право фара яц, ацун проблема, ацун, короче, болх беш ца хилла, отдельно ю цуьнан. Лазарш ду-кх, лазарш. ХӀинца, например, хӀокхара и до бортовой компьютер яц, крыло бу. Представь, я понимаю, цхьа печка йолу меттехь, мотор болчу цхьа постоянно еа хила езаш хӀума ю-кх. ТаӀ крыло бу юл, цу бухахь сырость ю, тӀеда ю, окислениеш леца йолу цо тӀаккха. Это тӀаккха сбойш дӀайолу, именно бортовой компьютер, полный мозг ю-кх цуьнан. Распределение всего, всей мичахь сигналаш дӀа. ТаӀ, крыло бу муха юлур ю, ала. Лехча кара ма ца цхьацца до, чу вел хьажа ца хьажа мичахь. Ас, например, ас машен еш со заводехь, бой, хьаерзиш дебилаш, бой. ХӀара хӀокхахь мегар яц, хӀара хӀокху йовхачи, печка йолчу, еачи вала еза бохуш. Короче, со сацар вацара, и машен шечахь, со балахь вара, эс бочу ца ваьлча. Ну, там вот момент в чём, чтобы и галлиалит, и именно как раз таки, чтобы и хилит деш ду дукха долу хӀумаш. И причинаш йолале. ХӀунда аьлча, но кхара ша-ша боху, и аряц 600-й Мерседес шери 500-й. ЧӀогӀа ошибка, да, складами запчасташ ю шуна цу машинаш хӀинца лаьтташ, дукха чӀогӀа качественный. Ошибка даьлла боху шайгара, уьш дукха чӀогӀа йина. Эцо и вацара Вендетта. И 124-я яц, С-класс яра иза. Оцу и дизайнер ву, и директор ву, и Мерседес. Хьал дукха хан ю боху. Ну, в интервью он сказал, что, короче, ну, и модель, и кузов, и вот, и модель йолу, и машина, и Мерседес. Мы поспешили, аьлла боху цо в интервью, что мы где-то на 10-12 лет поспешили с этой моделью. Да, почти на 20 лет вечук. ХӀунда аьлча чохь дерг Ӏадам ма ду, массаж сиденья, вахунадинг, климат, четыре зоны климата. Вахунадинг, вообще сийна цӀе юха цара, просто на Даже 20 лет тахана почти. Вендетта, даже тахана, к примеру, заводу иш производить еш хӀорш дац. Тахана юха цунна вид шикарный. Вот, тахана её вид. Даже контроль воздуха, контроль воздуха в шинах, представь, да, я? Каждый чӀуг гойту хьуна чохь, да. Чохь мел. Ой, ну, лацаре, вообще, да. Къаьда дукха, просто къаьда. Ша машен мел онда хилла, неубиваемый, да. И цунна и буа йолу подвеска яц, цунна йолу и швеллерш яц, цигахь гича хӀора ду уьш. Мел онда машен. Ассаламу алейкум. Вай борз ма Ва алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Дела ма дика ду, хьавеана хӀокхаьрга кафирский запчасть ю, иман лагӀбина эрон, са хьадис ца кирина. Самсо цхьа СТО чу ваьлла, ма чоро чу ваьлла. Цхьа мор вистхуьлуш мила вара. Ас вай борз мопед чӀогӀа ю баьхьара сан. А, вала вообще, аналогов нет, ну. Говнет? Аналогов нет. Цхьа волчу хенахь BMW карийнера суна 167 тысяч йогӀун йолуш. Чу до эццул чу ялийна. Псидахи, псидах бун бу, а до Осетия волу. Чу ца яьлла РСО цу номер шолуш. Южная Осетия вокхара битта телчина цига школу да чу яьлла буьйла баларх, Грузияра хьайолу. И машен, и цун мотор, и коробки, мости, доху ца деларх соьга. Цхьа де ца даларх аса 250 ца йоккхуш. Чохь пхи таг вуй, экипаж, грузи, вообще тӀохал дӀадала со итт хьер, хьакх яц, хьер яьлла, хьакхи санна ницкъ бара цу мотор. Наггахь кхийра а вора цо бакъдерг дийцича. И спорт кнопка тӀе таӀийча дац, вообще къиза аппарат вора цо. Дела ма Моцал модель бара, вале. 39-й М пакет яра, жал М кузов яц, чохь просто бампер яц, обычный чун ца, и тӀо ца яккха бампер, и де бампер, я басар то, бампер, 40-50 тысяч дера цунна. Диск ша дар, иштта разноширокий чӀургаш яра. Дела ма аппарат яра, я. М3 хуьлу иза? М3. А, 39-й, пятёрка, 39-й хуьлу. А, М5. А. Понятно. Я ючул, М3 американка яц, я ючул, М3 американка, 4,4, я мотор болуш. До ёлк, ёлк ца хилор вай, баьждиг хьалха, кафирский ёлк хӀоттайора вай. Иц ёлк я, короче, гражданка лелаш шо. Сан буйсан, короче, тхо машина чохь, святой яц, Аллаху хьалйолуьйтуш йолу, цунна хьатӀа баьккхина яьллиг. И, короче, тхо, да, ура баьккхина, заправка дуьйду, мойки дуьйду. ДӀавала зобар ден, короче, гӀур ду, дуьйду, ит кел эцари, цо, буй хьакхери. Ит проспект Путина хьалха. Со тӀе а чохь Ӏаш ву, хьалха уллехь цхьа он, дӀалилхина тхо, до, три дурака, элча заправка до. 120 йоьдуш йолуш, представь, проспектал дӀахецна цо, газ тӀе таӀа йоккху цо. Буха чӀуг хьийзаш хир, со ма дӀа, бо дӀаяхкиг, кнопка дӀа, дела дац, а биттийла ма вала, дӀавала ма де. Хьа, лела ве соьга, хьа, юне газ тоьхна цо, ткъа 140 хьала йоккху. Ша, ша, и ловзе, де охо, дӀаетта, дӀа, ди, и цхьа лахе цхьа керчаш яра цигахь, цхьа чугунный, и проспект, дичча ю а. Ограждение. 16 пролёт, и керт аьтто, ладогӀалахь цу гӀуллакхе. Иза дичча дӀаоьхкина, гирляндаш машина тӀе а яьлча, йо, даккха, дитта дӀалаьцна, соцу тхо машина. Чохь и цунна американка яра, и цига дӀайогӀу, экспорт йогӀуьйтан. И чохь подушкаш дац, иша хьадиллина долу. И уллехь волу, водитель уллехь волу накъост беш тоьа, подушка йоьккхийта, чохь цхьа тамашийна, цхьа влажный пар санна хӀума туьйху. И цуьнца хуьлуш хилла кокаин яц, иза вырубиться ца дайта лазийнарг вуй, иза бодрить еш. Цхьа къиза кхетта тхуна, биз да то. Ой, лавар. И цу битти ваво, тхо мила кхочу аьлла, мэр города вена тхо. Э, чу а юхе да, оццул Ӏийра вацар бу. Хьадаьхкира дар подушка. Короче, до того, ши ког гина шен бохуш, хӀара хьалха ве. Хьавала, цхьа ши ког ца гина, бийца бу, чӀогӀа васа, такхин ван ваьккхина, Дела, право, ши чӀуг хьаяьккхина. Со волчу тӀеяьрчуг, машен бух хьаяьккхина шен, и цара сатта машен кӀел дӀайигна ю. Охьа дуьсуш ша тӀе ван веана, Кадыров Ислам кхаьчна тхо мэр города. Бе, ши пхьарс дац боху, нер тхо муьлш ду ца хаьа хӀума. Петушица дан волавелла-кх. Обалде, баникаш ца йохуш, ой, короче, хьабаьхкина. Окху за руль волчун, ваша замкомандир роты ву тхо. Чек, ши гуьй. Ислам, хӀара вайнаш боху. ХӀа, бу, суна ца хаьара хӀума, кӀентий хӀун аьлла. Ю, короче, шайн цхьа, дӀадер, вай кертахь йолуш ю цхьа ахчанца бо. Ца боху, короче, шайн дӀадерзор ду, ца боху, цхьа ахча. Ю, представь де, мел боху хӀокхара, хаьа шуна иза кертахь? 365 тысяч боху, 265 тысяч ахча долу боху и кертахь. Вайнаш бу шуна уьш. Дагестане телефон тоьхна. Сметная стоимость, да. Дагестане телефон тоьхна, бахка а баьхкина, замерш яхна. И керти формула иза а йина, аппарат йина, иштта именно. 170, даже 180 тысяч йикх цара, представь де. ХӀокхара долу складера хьаеана, дӀахӀоттичарна йолуш йолу. Почти ах миллион чу тухуш ду. ХӀара ду хӀокху вежаралла дуй, массанхьа. Шайга дӀайичи йолуш ю шуна, давай, ас дӀахӀоттур ю, давай, дӀагӀо ца боху. Петухиш грёбаный. Короче, иштта тасса Ӏанийра кху. И опасный машина шу вообще. Хьо нагахь санна, и цхьа велосипед санна, ахьа кара ца ерзой, цхьа чохь цхьа а воцуш, дӀай-схьай хьо буй а йохьуш хӀоттох цо просто, хӀунда дагахь доцчу. И цунна хилларг суна а хилар, цӀа балхара кертара араяьккхина. И спорткнопка дӀай дицделла, и тӀетаӀош яц, антипробуксовочный дӀайоккху цо. Шен луъ чӀуг хьийзаш вариант цо шен нуьцкъ буй чӀурган да, шен мастер. Да, да. Вот Мерседеси, кстати, Мерседес ю, а цунна и дӀайичи, он всё равно включается. Со общая голова. И чӀо опасно хӀума шу. И кнопка дӀай дицделла долуш, цхьа гӀехь, просто кхоьссина догӀа дукха цхьа. ДогӀа деана да цхьа. Ас некъ а да беш, цхьа гӀехь догӀа кхуссий. Ца со цхьа минут 5-10. ДӀахьаькхна вуьйчу, так 100 вуьйчу со, эц некъ, циц, старополослов. Со иштта телефон чу хьажа, аса да, да ца варт ю, газ тӀе таӀана. Шо, хьойзан, хьойзан, дикан дара, заправка вита, цхьа машен цо. Мела, кхин ца баьхна, цхьа пхиъ го бохуш, йо, иза заправка, и колонкаш кхеташ ца кхеташ, машен, вай цец ваьккхина со цо. Вай, йо, я ма яц, чӀогӀа тӀе таӀийна ма яц, иза да суна хаьа ма хаьа. Вообще, короче, непредсказуемый машина, шу, чӀогӀа опасный. Цхьа момент, и пятая модель вообще мощная, не? Не, а просто хьан коьрта чуьра дӀадолий и хӀума, и цуьнан и гӀора хилар, и цуьнан ницкъ хилар, цо юьхьӀаьржа хӀоттор. Просто цхьа герз дац лелош долу. И санна а, и хӀума лар ца дац, чӀогӀа цец воккху цо. Хьуна дагахь доццург доху цо. С Мерседес яц, и цуьнан антипробуксовочный дӀайой. Хьо шаьш ма волавелла, ша хьалеччу кхин, сам включается. И дӀайиъчи. Короче, аш наоборот, оборот тӀекхета цунна, но в такой критический момент он сам врубается. Почти не юксун, а безопасность на первом месте, я, короче, и не бог система. Короче, вот, знаешь, что голосовали. ЧӀогӀа йина машенаш ю уьш, къамел дац де. Вообще там разговора нет. Почти как наша Лада бохуш дац. И BMW тӀехь долу моторш изначально баварский, ну, хӀун аьлла, мотор, вот иш, вай брат Адольф вац, Аллах гӀазот къобал дойла цуьнан. Цо именно кеманашан двигательш деш, шайтан завод ду, представь, до я, кеман тӀе духкуш, долу моторш духку цаьрца тӀе духкуш. Вообще боккха, короче, опасно хӀума ду-кх доцу. Кеман двигательш деш хилла завод ю-кх цу машенаш тӀе двигательш дохку. ТӀаккха ойла йина цунна. Да, цуьнан аэродинамика чӀогӀа ю оцу BMW, Mercedes, своеобразное ощущение. Пятёрка везён, короче, да, аряц F10. И цуьнан мотор юкъал бекъало-кх, и мощность нагахь сов йолий, ах болу-кх цуьнан мотор полностью юкъал. Просто ойла еш. Дукхаш чу а долий, Ӏовс, до того дукха нехан моторш юкъал ах дойла-кх, и дукха мощность сов яьлла дац. А диканиг чу горючий веттан, гӀорта ца йо. Юкъал, как бы, ах болу-кх долу чӀогӀа. Хьуна и хезий Вендетта, это YouTube чу ю уьш валам. ГАД, моторы ГАД. Ну, короче, компания, которая специализируется на моторах, чисто для Мерседеса. Мотор. Ну, короче, 1000 лошадей, 900, 800, короче, 1200 лошадей. И три, нет, забыла. Е-класс есть Мерседес. Средний юкъе, ну, такой средний вариант. Оцу, короче, 1200 лошадей чу хьовш бу цара мотор. ГАД компания. Она чисто для Мерседеса делает моторы. Оцун драг-рейсе хьаьжжа со дац. 911. Ма дукха говр ши, ма дукха говр ши. Да, и до Porsche есть 911. Оцунца дӀахӀоьттина на драг-рейс олу цунах, с места рывок, и там не такая дистанция, где-то километр-полтора дӀахохкуш ю цара. Но это просто ша йолу спорткар яц, разорвать йира цо. Ну, и ца велла дац там, боху дерг, мотор огромный. Ну, вернее, мощный мотор бу цунна. 911, Феррари, Ламборджини, цунна ца хохкуш машен яцара оцу Е-классе, дац. Вообще чувствовать ца йора цо. Даже в некоторых моментах он позже старт делал, короче. Хьалха йолийта жим, дац, рывок вукхунга. Я рывок, юх, короче. 6 секунд, короче, юха. Суна хӀун го хаьа хьуна, дан, а вуьйцу машенаш ю, уьш цхьа араяхий, цхьа хахкий шай, цхьа беа долуш, внутреннее сгорание. Уьш серийные яц, они чисто на заказ, Вендетта. Да, да. Ну, аз боху, да, и машенаш, вообще, машенаш яра, нефтицо базар. Уже каменный век закончился, не потому, что камни закончились, ох. ТӀаккха нефть хӀокхара вайн дӀадолуш ду бохуш, тӀуьллуг йиттинера, нефть вай цӀий дац организмера. Иштта и санна самовосстанавливающийся хӀума ю. Нефть вообще дӀадолуш дан а дац. Нефть скважины, любой скважина, аса айса лелина цхьа скважина. А дӀа а къевлина цуьнга ши-кхо сутка кӀира даккхича, до того давление дӀа а йолуш, нефть алсам долу цунна. Вообще садоуьйту яц цуьнга дӀа а къовлий на некоторое время. А полностью дӀа а къевлина йитча, всё, он замолкает. Цигахь уже кхин дац, до кхечанхьа тоха езаш хуьлу. Иштта система, а вай, а яхе кхара пучаш биттинера вайга, нефть дӀадолуш ду, нефть хӀун, нефть никогда не закончится. Никогда в жизни. ДӀадер долуш хӀума дац. ХӀунда аьлча вай организм чуьра цӀий санна Дала самовосстанавливающийся. И чекхдаьлла вай кочара болараш. И чекхдаьлла, хӀуттала. Не, вай кочарор шинца хӀунда бойр бу, хӀинца нефть цхьа смысл хир яц. ТӀаккха нефть смысл йоцу дера, короче, вайна ара ша бо бийд буч, Афганистанера санна дӀабуьйцуш борш. Вайн и компенсация яц, вай къоман тӀехь шаьш почти 500 лет латтина вай цхьаьрцо йи, цунах жоп ца дала, шаьш хӀорш иштта акхаро йолу де гасит еш, яра хӀокхара шу а дойур ду боху, цаьрга ладогӀийша, шайна, шай нохчий бойур бу бохуш берш. Короче, шу лартӀахь йий, хьовса цаьрга аьлла, вайна ша бо бийд битина, Афганистанера санна дӀабоху бохкуш, чтобы на нас весь мир плюнул. Цара чу чохь герз а дуьтур ду. Как обычно, герз а дуьтур ду цара чу чохь. ХӀара шайла, хӀара молланаш ю боху петухиш, тӀаккха извне сразу хьан чу яхка кечйина, со всех стран шайла террористий. Иза, короче, коридоре ла чу хоьцур ю кхара. Кхин хӀума дацахь, Ил-76 кеманаш тӀехь а бан. ТӀаккха дӀагойтур ду. Африканский корпус бо. Да, да. Гой шуна, оха держать беш бара уьш, хоть какие-то правила там существовали. Сейчас там вообще никаких правил. Иштта акхаро ю и нохчий аьлла. До триллиона долларов ахча хьадала дезаш бу-кх уьш вай къоман. ХӀунда аьлча вай исту лаьтта бохург курганаш яц. Кобанский период. Вообще къада ма ду. Курган, 22 курган вскрыть дина, дӀаяьхьна шуна цара вай латта бохург. С 2017 по 2024 год, и цу а. 22 кургана, тоннами серебра, золота, вообще артефактов, истории вай къоман латта бохург, мел ю хӀума до, Ведучи хӀун аьлла, представь, де шин кӀирнах бан лохуш йоцучу меттехь лыжный курорт еш ю шаьш бохуш, цӀога а йоьш, цигахь шайга охкуш. Вообще до вай хьанаш ю олу, некъаш дохку бохуш, представь, де, уьш охку, цу буха хьан мел яьккхина дӀакхоьхьуш, ахьа деш ма бу уьш, вай полностью истори, вай когашкахьара бух дӀахьуш бу уьш къоман. Хьан къоман латта бохьа йолу хӀума трогать йиш йолуш дац цхьа а къам. Да, прийти, помочь, поинтересоваться, там, археологи, научные исследователи, прийти, уьш бельгернаш баьхкича, кхара до вай ломахь, уьш я викингаш, доспехаш уьш яц, уьш карина аьлча, сех бохьа а бохьа, уьш лаьхкина цигара, яьккхина бельгер баьхкина уьш. Викингаш лелош йолу доспехаш, тарш, дигарш карина. Да, цхьана вуш баьхкина хӀара бу, короче, хӀун ду мила ду Ӏаш. Оха вайчара, как обычно, до 40 асхьабиг санна нир дӀатухуьйтина. Короче, хӀокху дац хӀума. Ош вайла Ӏовдал бу аьлла. Ӏад тӀе уьш язычникаш ма хилли, уьш тӀем летта, уьш буда бойча, ерриг Ӏайоккхуш, ну. Цхьа нийса ца эли, нийса ца хуьлуш ма хуьлу. Иштта хӀумаш ду, короче, дукха хӀума ду, чӀогӀа зедина кхара вайн. Юха цу тӀехула тӀе хӀара со хьо дуьнен тӀехь уггар пайда боцу кхетам бац, самый боьрша боцу. Уггар боьрша боцу кхетам бу аьлла вайн къоман ги. Юха хӀокхунна позицеш тӀе а хӀитти, короче, дуьненах лата а летта, елла дӀайолу езаш боху. Жуьгти, короче, дӀайолу хӀумаш ю ала боху, шайн дайша дӀайолу хӀумаш ю ала. Короче, дуьне а вай мостагӀа ду ала. Вай цӀаллах ву, вайн кхин цхьа а оьшуш вац ала боху. Собар де, нохчи-м ца лел и къамелаш деш. Нохчи дайша-м ца баьхна, цхьанний дайша дӀайолу хӀумаш ю. Нохчи дайша нехан хӀуманна тӀекхийдам бац. Нохчи шайн позицияш защищать йина бу даима. Цхьа меттиг хьаяккхийша нохчи дайша нехан кхетам, нехан динаш тӀе, нехан махкаш тӀе летта. Хьагайтийша цхьа момент истории. Дикан ду шу и гайта доцуш. Нер оьху пхьагалш. Дела реза хуьлда вай дайшна, Дала сий дойла церан. Корта айъина дуьнен тӀе дӀалела меттигам битина цара вайн. Муьлхха къомаца мара мара хӀоттина къамел дан йиш йолуш ву-кх со, любой къомера стагаца, американецца, немчоцуьнца, китайциг, любой, ахь хӀун боху? Ахь воху, ас хьагайтал хӀун, сен реза вац, хӀун хилла? Это, нохчи кхетам тӀехь хьо соций, цхьана хьалха просто корта охьатаӀо меттиг яц нохчичун. Цхьана къоман хьалха. Ни извиняться, ни, короче, какие-то цуьнца цхьа дика, хьо ма вара дӀахилчарна, ваьлла кхо, хьайн къоман хӀуманна тӀехь сецчарна. До того мощный позицияш ю-кх вай. Но хӀара бидаш бац шу Ӏарбой, хӀара цхьа берцуьйш йолу пидар яц. ХӀара хӀокхунна тӀехула нах бай безий, хӀокхунна тӀехула, короче, хӀара пример для подражания ю бохуш, хьо цхьана ден таг хетар яц хьо. Цхьана къоман. Хьайн дайшна луьйш болу кхетам бац, хьан дайша дӀайолу хӀумаш ю бохуш болу кхетам. Хьо цу тӀехь хьо волавелла аьлча, хьо вообще цхьана ден таг хетар яц хьо. Цхьана къомо лорур яц хьо, те газа ю хьо, муьлхха къоман хьалха. У меня всё. Бисмилла, барго ву кху чохь. И Фаргос эфир латийча чӀогӀа дика хир яра. ХӀаьта сурт 6 августа 96 год сурт а диллина цхьа. Нормальный, информационный и просветительский, короче. Цхьа вариант йийр яра кхуьнан. Операция нулевой вариант. Джохарс и кечйеш, ну, при Джохаре и кечйеш хенахь, кодовое название нулевой вариант чучун. Юха уже Дудаев вийна, Яндарбиевс и бича прогонять ма болича, цигахь Джохар ден цӀе тиллина цара. Нохчий цхьа значимый иштта событий хӀума дацар иштта исторический, асан цӀе тилла цхьа. Нохчий дош цхьа хӀума дац. ХӀун ду, ас упустить дира шуна, отлично. Раз грекаши, грекаши шайн цхьа операци хӀума цхьа хӀунехь дина, короче, вилка Посейдона и бохуш цхьа хӀума хуьлу церан церан. И жуьгташи шайн хуьлу цхьа хӀунехь дина Масади бохуш цхьа шайн исторический название. Вай джихад яра. Ну, цигахь, короче, нулевой вариант аьлла хилла цунна, чисто цхьа по-военному такое. В стиле военного. Там Дудаев, примерно, и санна долу хӀума шен начитанный волуш он мог. Аккуратно, короче, вот так вот. А серьёзно название мотивш. А эти потом и вийначул тӀаьхьа, иза апреля вийна, а 6 марта йина йолу операци юй, иза возмездие аьлла цӀе тиллина цунна. Иза проверочный яра, кхаа дийнахь чу а бахана, короче, примерно прощупать дина иштта. ХӀун дало, хӀун ца дало, короче, и чӀогӀа удачно чу а бахана, кхаа дийнахь держать дина, аккуратно юха буьйсанна ара лилхича. Цуьнан возмездие аьлла цӀе тиллинера. А потом они начали готовить, ну, уже ша прощупать ма дина, ша дерг, хӀара нулевой вариант операци ю. Да, цигахь уже Дудаев апрель бутт чекхболучу хенахь вийна. И Яндарбиев берёт всю инициативу в свои руки. И там уже начинаются шарикатские суды, всякие, операция «Джихад» переименовать. Хезон, Ибрахим, и ракет именно кеман чуьра тоьхна ракет ю аьлла, именно и Дудаев я подорвать вина аьлла, возможность ю цигахь непосредственно, конкретно гинарш цхьа а вуй, к примеру, может, их мин йоьллина хир, к примеру, баэс яккхийтина. Или где-то по дороге там. Не, ракет ю цига тоьхна. Мы это тоже, вот, кегина, ТС-20. И кега, они просто показывают вот эту фотку, видел ты, где Дудаев с телефоном стоит? Типа, да, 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 американский спутник. А, американский спутник зафиксировал, спутник такой не фиксирует там. Цара хӀун дина, просто цу ракет, да, камера хилла. А запись уже у лётчика, видеомагнитофон там внутри в самолёте, оттуда он вёл запись. И там и момент, и именно, и ты хочешь, на телефон, война, йолуш, короче. И гуярса, и фрагмент у тебя зафиксирован. ДӀасакхуьйсуш цара. И ша йолу запись хир ю цаьрга, записашка. Архив чу. То есть и сурт, короче, реально сурт ду боху. Ну, то есть, Ду, ну, цара говорят, они цхьа пробросы делают, начинают говорить американцы, ХӀунда аьлча на фотке, короче, рек аьлла язйина ду, рекорд запись, короче, йоьчу. И рекорд иза как раз таки видеомагнитофон ю, цу тӀехь хуьлуш волу иза ю. То есть там в салоне у лётчика у него находится видеоаппаратура, чтобы заснять это. Он её выпускает, и вот эта съёмка, короче, как летит, цу тӀера камера ю, цо вай хьалдочу. А кхара иштта американчийн тӀекхуьйсуш цхьа вай, цхьа всемирный кафирский заговор ю, лета иштта дац. Им удобнее, когда мы говорим, что это всемирный заговор кафирский. И потом они кафирам вот так вот такие делают, и как бы говорят: «Видите, нам нужно вместе держаться туда-сюда». Это вот международные исламские террористы, бохуш. Шадолу дуьне шаьш вайн тӀехь мел лелош дерг дуй, оправдать, да, иштта. Короче, тут они нам подкидывают, что это всемирный заговор кафиров, а этим кафирам подкидывают, что это исламисты, международный исламский терроризм, церан заговор, и всё. Цхьа двойная, обе стороны такие вещи. Даже я не сказал, что только там, если надо, и тройной, и четверной, там, любой, короче. Лишь бы это сработало. Вообще, у них предела нет. Им это, тут вопросов вообще нет. А как ты хотел? Только так, олу гӀазкхаша. И ду. Кстати, в одном из интервью, вот цхьа дешнаш ду цо олуш, Джохарс, он сначала говорит, что мы, короче, мы, наше уязвимое место, вай слишком благородный хилар, вай къам даса, вай тӀем лой, чересчур благородные, честные люди, и цундела мы за счёт этого уступаем, бохуш дешнаш ду, если ты заметил, Ибрахим, и внимательно если слушал, я не жду, не дождусь, когда того момента, боху, того времени, когда наши люди, ну, другими словами, перестанут деликатничать и по обстановке начнут действовать, короче, и дешнаш олу цигахь. Хезий хьуна олуш? Хезна, хезна. Ну, иза-м чисто иштта, муха олу цунах, цхьа моральное иштта высказывание шу. Там у нас смертники были 6-го, 24 ноября, то есть в 94-м году. Короче, такой военный лидер, цо дукха гӀазкхи напон тӀе, иштта Ӏадин ма бари. Иза нормальное движение ю иза. Но просто хӀара гӀазкхашна еш йолу напон тӀе цара вукху агӀор дерзош, хӀара будулакаш карзах йогӀу дац. Наоборот, вайн зенехь дерзо. Иза на месте ца дина цара, они просто задним числом, цо напон туьйсуш оьцуш, мел дина долу къамел ша даг задним числом, вай будулакаш полностью будализировать еш, иштта использовать йина. Оцу меттехь любой джихад, мыхад, короче, чӀогрикат, тарикат, хренрикат, короче, это ещё цветочки, это ещё какой-то хренкат, а у нас будет джихад, бохуш. Цхьа иштта высказыванеш, уьш чисто напон тӀеца, это нормально. А цара хӀун дина, вукху агӀор дерзина, будулакаш яц полностью, цул тӀаьхьа вообще Ӏовдале. ХӀинца лелаш ю шайн, ну, хилла ца хеташ. Джохарс типа тхо безбашенно ду, любойчун, короче, дӀайошар ю шу бохуш. С таким этим макаром дуьйцуш ма дуй иза. ХӀорш вообще тупоголовый, да. Вай, сама бохуш, да, вообще елла йохкуш шаьш яц. ГӀаьсташ царна тӀе вукху агӀор яьржина шаьш высказывание шаьш. ЧӀогӀа вистхила хаьара цунна цаьрга, хаза нехан санна чӀогӀа. Дика бовзара цунна, дика вистхила хаьара цунна. Иштта бен чекх ца долу цаьрга цхьа хӀума, бакъдерг аьлча. Бе, цаьрга иштта кхерам хӀума а тосуш дац. Полностью цецйо шу. Даг ца до дуьххьара, тӀом болуш, цхьа интервью елла дуьхьаш яцара уьш. Масканаш ю, дац? Полностью шифроваться деш. Полностью леха а лоьхуш, дӀадирзинчул тӀаьхьа ша йолу лётчик ша ерг полностью на месте, короче, ликвидировать еш, иштта движение хир ву кхузахь. Цхьа я лётчик, я цӀе, я цхьа, хӀинца вообще цхьа веш просто хӀара хӀинца йойла шаьш до того церан хьадалча. Любой, короче, гӀаьскхиш, цӀогун кӀел хӀума тоьхна дӀахьажийна дац, цо любой ваха а веди, нохчий токка а еттар ю, шишан тӀе а хао, хӀуъу, короче, дац. Иштта гӀаьскхишан хьала прошнырить ца деш, къежа а къежа. Адамал тӀехь гӀазкхи чекх ца волу хьоьца, обязательно човхо везаш ву, човхо веза, кхето веза, тӀаккха бен хьоьца хьан ца нислой, вуьшта коча вогӀу. ГӀазкхи Ӏадбита безара аша, гӀазкхи ца буьйцу. ХӀун ду гал Ӏадбиташ дика хир дара. Оьшуш бу вайна уьш, ба? Да, да, русофобия яц, Ӏадбита беза. Хьайн болх бе, Ӏадбита ма бийца оха. Бийца безаш яр, буьйца бу. Дагадоуьйту Ельцина Джовхан код сямский аьлла. Цхьа анекдот дара цунах лаьцна дуьйцуш, этот сиамский кот назвал меня свиноматкой, бо. Суна ма гина телевизор чу.